សូមក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ប្រធានគ្រប់ព្រះអង្គដែលនិមន្តចូលរួមស្ដាប់ការឡាយក្នុងពេលនេះបានពោញោមប្រុសស្រីផងដែរដែលចូលរួមស្ដាប់នៅក្នុងពេលយប់នេះអាត្មាមានប្រធានបទមួយពាក់ព័ន្ធអំពីរឿងវិញ្ញាណដែលការនិយាយតទៅនេះជាបទវិភាគដែលអាត្មាភាពនឹងលើកអំពីមេរៀននៅក្នុងពុទ្ធសាសនា បូកសំជាមួយនឹងហេតុផលវិភាកហើយយើងធ្វើការត្រិះរិះពិចារណាចំពោះការឡាយបកស្រាយនេះប្រសិនបើយើងប្រុសស្រីណាម្នាក់លោកម្ចាស់គ្រូព្រះអង្គរូបណាមួយដែលមានចម្ងល់ត្រូវធ្វើការសួរនាំចង់សួរនាំឬក៏ដេញដោតអាចនិមន្តធ្វើការខមមិនបានខ្ញុំក៏ណានឹងត្រួតមើលពេលវេលាសមគួរហើយនឹងឆ្លើយតបដោយសារថា វិមានទី2ក្នុងការពន្យល់នៅក្នុងក្រុមដែលអាត្មាភាពខ្ញុំកណាបានបង្រៀនផងហើយក៏ដូចជាមានសំណួរមានការសួរពីចម្ងាយផងដូចនេះសូមយកទាំងអស់នេះមកសរុបធ្វើការឡាយបកស្រាយនៅទីនេះអ្វីដែលខ្ញុំកណាអាត្មាចង់និយាយផ្ដោតសំខាន់ជាងគេពាក់ព័ន្ធវិញ្ញាណបដិសន្ធិ ហើយនឹងពាក្យថាចក្ខុវិញ្ញាណជាដើមដែលពុទ្ធសាសនាគឺព្រះពុទ្ធអង្គយើងបានសម្ដែងតើវាមានន័យយ៉ាងណាហើយជាមួយនឹងមជ្ឈដ្ឋិមួយចំនួននៅក្នុងសង្គមខ្មែរសព្វថ្ងៃដែលចេះតែអាងដល់ពុទ្ធដីកាអាងដល់មេរៀនរបស់ព្រះប៉ុន្តែជាការកលៃយកមេរៀនព្រះទៅកំទីកំទីទៅតាមតថេបស់ខ្លួនឥឡូវចេះតែខ្ញុំដំបូងដៃខ្ញុំកណាអាត្មាសូមលើក អំពីផោះតាងឬក៏សំអាងដែលមាននៅក្នុងពុទ្ធដីកាខ្លះខ្លះយកមកបង្ហាញសិនពុំទាន់ធ្វើការនិយាយបញ្យលថាយ៉ាងម៉េចទេព្រោះជាធម្មតាថាប្រសិនបើយើងនិយាយអំពីកំណត់ទស្សនៈទូទៅអ្នកអាងអីក៏អាងទៅចោះវាអត់ជាបញ្ហាទេសំខាន់នៅត្រង់ថាកំណត់ទស្សនៈរបស់អ្នកនោះស្ដាប់ទៅហើយល្មមអាចយកមកអនុវត្តបានមានហេតុមានផលសមរម្យ មិនចាំបាច់ទៀមទាសំអាងពីខាងណាឲ្យច្បាស់លាស់ទេប៉ុន្តែកាលណាយើងនាំគ្នានិយាយអំពីទស្សនៈដែលពាក់ព័ន្ធពុទ្ធសាសនាត្រូវយកមេរៀនរបស់ពុទ្ធជាគោលមិនមែនយកកំណត់ផ្ទាល់ខ្លួនមកនិយាយទាំងស្រុងឲ្យធ្វើការវិភាគទេជាធម្មតាទេថាកាលណាយើងស្ដាប់ត្រិះរិះពិចារណាឲ្យឃើញថាមិនសមមិនគួរមិនទំនងយើងអាចបដិសេធពេលដែលយើងឃើញថាសមគួរសមទំនងមានហេតុមានផល យើងក៏ស្របជាមួយប៉ុន្តែអ្នកគ្រប់គ្នាត្រូវដឹងថាអ្វីដែលយើងយកមកវិភាគហ្នឹងឬយើងហៅថាមូលដ្ឋានគ្រឹះដែលយើងយកមកវិភាគហ្នឹងតើជាមូលដ្ឋានបានមកពីណាដោយបានបញ្ជាក់ខាងដើមថាប្រសិនបើយើងចង់និយាយពីគំនិតទស្សនៈទូទៅយើងនិយាយចោះនិយាយអីក៏និយាយទៅប៉ុន្តែដល់ពេលយើងអើយដល់ពុទ្ធសាសនាយើងអាងថាយើងនិយាយពីមេរៀនរបស់ព្រះវាគួរណាស់តែ មូលដ្ឋានហ្នឹងមកអំពីពុទ្ធសាសនាហើយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះតើយកមេរៀនឯណាជាគោលគឺមេរៀនដែលនៅក្នុងគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកដូច្នេះពេលដែលយើងត្រូវការនិយាយអំពីពុទ្ធសាសនាគួរណាស់តែមានពាក្យដែលមានចែងប្រកាសនៅក្នុងគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកហ្នឹងថាយ៉ាងណាយ៉ាងណាសិនសឹមយើងយកមកវិភាគថាវាយ៉ាងម៉េចទោះបីអ្នកស្របនឹងមិនស្របអ្នកគិតថាខុសក៏គួរតែលើកពាក្យនោះមកដែរ มันแม่นនិយាយตามตนึกឃើញរកอำนาจอำนาจគ្មានហើយស្រាប់តែវិភាកយកតែម្ដងอันนี้มันកើតទេណាมันកើតទេខ្ញុំនៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះมันថាជា3ដកក្បាលណាក៏ដោយខ្ញុំអាត្មាហេតុណាអាងថាมันថា2ដកក្បាលណាក៏ដោយចាប់2ដកលេខ14ប្រាប់យ៉ាងហ្នឹងឥឡូវអត់និយាយពីវិន័យ3ដកទេដកវិន័យ3ដកចេញណាព្រោះពីក្បាលទី1រហូតដល់ក្បាលទី13ជាវិន័យ3ដកភាគច្រើននិយាយពីច្បាប់របស់ភិក្ខុសង្ឃទេអញ្ចឹងសូមដកដល់3ក្បាលហ្នឹងចេញ ចាប់ពីក្បាលទី14ឡើងទៅរហូតដល់110ក្បាលមិនថា3ដកត្រង់ក្បាលណាក៏ដោយខ្ញុំព្រះសម្ពុទ្ធបាននិយាយអំពីវិញ្ញាណ 6 យ៉ាងចក្ខុវិញ្ញាណសោតវិញ្ញាណ 2 ណាធានវិញ្ញាណ 3 កាយវិញ្ញាណ 4 រកថាថ្មីចក្ខុវិញ្ញាណ 1 សោតវិញ្ញាណ 2 ធានវិញ្ញាណ 3 ជីវហាវិញ្ញាណ 4
cài giờ vinh nhiên pram mano vinh nhiên vùng mũi vị đại miên mộng mình tha được không bay đọt nát sắt thành chẳng được không lấy tham cùng toàn để dây tha với giang mấy tỷ xong lơ to tiền ai được không còn bị vật đại bị đọt là tiền bán để dây bị tha vinh nhiên đòi chuộc được bị tha vinh nhiên và để sân thị mất đôi chân này tên được không còn bị bị thom rằng lại bán ơi đòi bị tha vinh nhiên và để sân thị ta vinh nhiên và để sân thị nó cứ chữa bệnh hai học viên nhân đang của môi nó cứ chữa vậy anh ấy dừng đại dịch trời dầu mình dây khi nếp và tham năng dây em pin mạch cha thể rồi bỏ nè vô khơi môi chấm nuốt đại vô khơi thao viên nhân nó cao pi cao lang cao ấy tập đề phải đáng nữa chẳng bao giờ bị phiền điện tịnh à lấy xong bộ sai em pi rướng và đại sản thị viên nhân mình muốn được bộ sai khám xa nè rồi kia chưa thao mà đang đẹp luôn liên kết chỉ hai chụp hóa là về để dưỡng bộ sai đó khám xa nà mùi về to tại dưỡng ban chữ ba loa từ non pịa đại kê sở xe nông màu sần và sở bà pịa nâng chi phía xa khám ấy chi phía xa triệt dưỡng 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 với một kết chữ khám xa tại một đòn ớt bị bạc thì đối với thạc đề đà cho cùi xì phát là vì miền này giang ná với một vạ dù thì vì mình chẳng bạch trợ bộ sài mùi tòn vì tòn thì của pịa khám ấy mà đấy từ nà mộng nà cùi cho ngợp là ứng pịa khám ấy mà chẳng anh coi miền này tham ăn ngơ miền này tham ăn dừng cận dừng mòn dừng bạch từ xua thả tá bị thang coi nó phai tham ăn gì đấy này không hiện toàn đấy cho phần sản bao bịa nó mình men chỉ bịa bao dương bịa tham mình men bịa bao dương mà này thay chỉ bị xa xa đập tay bao lầy chỉ bị xa xa đập tay phía xa bao phốt nó phốt men xa dương thì mà mình để chạy bụi xa tê tại trong prapa bỏ men bụi xa dương thì đoán bọn chia chun chuyện đi hàng đi của mình trai tiền bị đám cả than nhẹ đai mẹ cả thẹn pro với miền trang được câu phải cho cái và là xong ngay những hàng đi được cho bọn chia chun chuyện xe tê mình bán sạc mày tê hơi phía xa đại bản sản bột prao không chỉ một phía bảy trăm hai cái đấy phía xa đại bọn ông dùng một prao không cao sản đại miền bọn ông cái đấy có mình bán chỉ phía xa dừng đại cái ao chmu tham mu là phía xa rư mẹ mía cả thi phía xa rồi dừng hai cây thả bà lấy nè toàn tệ phía xa nhưng có ba này còn là mai những con bị thả bà lấy lấy men sang thật cất đấy nè sang thật cất chỉ cầm pin bị bay mình men chim cầm pin đây để chim pin thọ đẹp thì và sang put ban prá phía xa bà lấy con cá để dây mê điện bò bóng chúng luôn sai sập rầm bè phía xa hai put để cá tem bẩn man đại bẩn sò một đọt về lấy con nơi tay chỉ tua bà lấy đồ đài ba bà lây nâng thư lạc tức nông bà tê thái bà tê thái nâng nông khá nếp bà rì vọt prái thì chi bì xa chiệt kì ba bà lây tà đáy lắng chá bà tà đáy nâng thư lạc mà khá nông đáy khmai khmai dưng bà rì vọt prái màu chiếc khai mạ rạ chiệt khai mạ rạ phía xa khmai dưng nhung khí bị đọ khmai miền bà lây mà khá miền prái dưng mà khá ấy nhé ba tơ phô miếc còn chẳng này kì miền phía xa chiệt bà kì ở rốt của kê prái bà kì này nếu khá nông tu sở la thông thông này bật tê lô khẳng lệnh có kê miên bật trại bị đó bộ trái chi bị xa ông lê bị xa chết kì làng cá có miên bỏ kế thay có miên bỏ kế mai có miên bỏ dưỡng xiêm của hùng mía có miên bỏ kế lá có miên bỏ kế này sau bây giờ Việt Nam nó có bộ quan miên bật trại bị đó trái chi bị xa chết quạt này Japan điện thoại chán chán bật tê miên tên chẳng miên đây thảm bệnh sầm rạp dương là ôp sạ nó ca dồn miền điện bọt bẹ cứ nơi trong quanh hà ta bị đại bom nòm màu chỉ về xa bờ lấy nó ta nẹt đâm thạp về prai giang na sẵn ọt prai ở trâu sẵn bàn cất từ non làm xa nó về trâu rồi bờ prai khâu hay cất mấy cồn trâu đây bị nó người dương mà đang thạp prai thằng mình thì bây giờ mà đang thạp prai thằng mình cũng sọc sọc dương cất làm xa chạy ọt nhộng tôi thay nhộng chặt sụp hơi mưa chứ mà tiếng nó mưa sấy không đắng tăng prai thả bệnh ở sao mà dưới nó chla chuyển nó rồng thật bị prai thế chla đúng phần nhôm nhôm đang tham viên bên đây tham mà chọn bà tua ạ so nè xong bây đã án nó mình chành phòng prai chẳng mấy ông mình chỉ bị xa chết dương mặt đằng sọ hao dương từ cất mấy ông dùl à nó bật cái prai ao máu nó dương ai đang cất dùl tiền cất mình dùl cho bờ mình prai ao phòng ta cất dùl lọt bạn ấy cất chẳng chạm bài tha phía xa bà lấy trái màu prai chỉ khmai sân và tuộc máu dừng dâu bị khmai đi màu cất trái đi bị chà đàn à
để dưỡng an thay dưỡng vô rồi mình vô là cứ dưỡng kịch từ lưới phía xác này hỏi tì à thầm áo thầm nào đam tôn thầm năng tách đặc bấy lược bị thả bạc đệ xong thị này mình mến chi phía xác này sọc dưỡng tì ta vì cua thả bài thả mạch sân trăm dưỡng kịch lầm xa bìa bị thả bình nhiên nó có nhận này để trời dây to tới nó bình nhiên nó cả lăng đọc cột rồi bọc khâm biệt xa đấy vù vù bình cơ bọn mà đấy anh chạm dây kia ngày nay khâu các bạn cũng mà chả được thêm thông tin lăng đây nè và thật sẵn đạp hơi bậc cách bậc cấn trong to ba lao và lại mỗi nào các bạn này rồi chẳng phát một đoàn ngôn màu của đó ngay thì mới đẹp nha em tới tục hình à lớn toàn dây các bạn về chả mớ nè nhung vị tha bạc đệ sản thị nhung đai là khơi nhé à lời thamạp rạp vừa miền cả đà khiến đùi phong hạ dinh hánh cho dây bà này bó đò sẽ so nâng nơ chừng thơ sẽ bạc đệ sản thị vinh nhiên vô đã sẽ nhờ chừng nhờ sẽ à nò bạc đệ sản thị vinh nhiên nhưng bạc đệ sản thị vinh nhiên rư khmai dương ta lại để quạt dọc từ dây tha bạc đệ sản thị đại lưu khá đấy nó mình xlong cặp để chị bàn mặt đòn này và đại sản thị và đại sản thị bị đây mình men chỉ bị đại sọc dương thì chỉ bị bao phục bút chỉ bị thì xa bạn lấy dân dương cua tập prai vì chỉ mài sẵn trăm dương dương một kịch hãy kịch đừng tiền sao men prai các bà dương kịch từ trong sọc đại miền ca còn vô bình đóng thì của miền bỏ bia cua tập đạp on sẵn tháp on thà rằng mày khác dâu cả nó một kịch một tròn tiền mình men mình kịch thì và tại bây giờ mình ao bơ đào ca còn vô bỏ lốp hay sao phải dương kịch tại mặt đó có bị một thằng này rồi mê đến nó mê đến bỏ lộn à lấy prai ra nè à thầm mà mình prai với nhiên tham mấy tên nhúng trong bởi dù bị thả bạc đệ nâng tên nhúng bạc đệ nâng chẳng bạc nhúng à thầm mà ụ thò nè miền thả ca ụ thò thì sử dụng phật ụ thò nhúng ụ thò thà à nế ụ thò đôi mệt à nế mệt chờ chứ nè nhúng mệt chờ cả lại tùm mùi bà sân bao xây nam môi màu bì chồng ngài mà tôm bọc để được chạp và đuôi cột sắt ấy để bị cho màu được xây bị thẹn cái lớn chắc đấy à xây đầy màu bì chồng ngài đặt toán đó nè máy à xây đầy màu bì chồng ngài vì nó màu bì chồng ngài mà tôm ta năng mà chụp ta năng một nơi ta năng non phía xa bà lấy cái mình phá bị tha bà đệ đi bị tha bà đệ giang bệnh viện nhỏ và để nó trong giấy thật đại viên miên tận năng tài mòn việc cao tận năng mòn vì mình men mau pi chậm ngài chẳng nghe toán nữa mẹ đáp xây na đây mau pi chậm ngài mộng chắc này rồi thàn lột mũi chất độc từ chất độc mũi cốc định cài lột chắc này à xây na này mũi đại quan tại đô ti từ chẳng mình men và để đi nhôm công phai nhôm mặt đất này nhôm chặt phẩm nào đang mai chưa nhôm mặt vô này có bông tại trong phải vô tại vì tuân á, ủ thọ thằng cái này cái này tùng tì tàng bà miên xây na môi một bọc chẳng hạn một trâu là nắng một tùng là nắng mình mến chia bà đệ đi đây hai tập bà đệ nắng ạ dạng mệnh vinh cứ xây đại việt đỏ thằng năng đại việt miên thằng năng tiếp hai tập bà đệ son thị bình nhiên mà đây thao bình nhiên nắng việc cao thằng năng với mình mến mau pi chậm ngái trâu mà cao đôi để dừng vô thà ngọt thì hói sau xây mũi tớ xong chiết từ chạp chiết nhắn việt sma nó châu từ nở châu từ do sập bỏ thời việt sna ta còn ngọc tới còn từ prom với nhở cọt cái này nó nung từ tiếp từ tung nó nung với nhở ngọc bị khmai nó tới à lấy cái bộ phải dồn bị thạp ở đây sơn thị để hai thạp ở đây này bà mau bị chừng ngay chứ bên phải đây đi bốn này bị á để hai tập ở đây nó mà đây tham việc cao tận năng bàn hai tập ở đây à là Obama Obama thà mà riêng đại bỏ tham á Obama thà đôi nít đôi chờ mùi đại sụt nít của chờ mùi đại sụt vì năng nhộng đại châu hay nhộng cuộn vậy cuộn từ cuộn máu tới ao việc đá ướt nó mình vậy tôi chờ ngọt luôn cuộn từ cuộn máu với phơi chết hấp vậy phơi đại về che này nhóm này mưa ngọt này mình chụp này men mau cái nóng này cứ biết tận năng à sấy chơi pi bay bốn à giờ ngày dây oát nó vì miền phải che vì miền xài ruột nhộng đại khơi cái cuột chơi đấy à cái cuột chơi nhé nè nè nó bơi nhá khi mình râu cái tít chơi này giờ dây thì tới vô cái tít chơi đó mọc đạn cho môi nó chơi ngột và toàn mọc kìm giọt xài nó một tiền chứ hả cái cất đây
mà được này thì cái bật chơi một một pì nó cuột như chắc này thưa tới thưa tới thưa tới thưa tới đòi pì và lía cà chua rùm nó cột cột lớn của trẻ làng còn ớt miên ao chơi đây cha na đây ụ thò nó đang gì thì ụ thò sao này lớn nó nghe tao nghe này ở miền Spain đấy nè ớt men mau pì chẳng ngay mà tùm đi men lớn nó đại tùm đi toàn đấy cứ viên ơi tận năng thàm có bông tăng trong phải vô bị thả bạn đệ để hai thả bạn đệ nó cứ chẳng này mình mê mau pi chẳng ngày chúc bị thả bạn đệ sơn thị vinh nhiên và đệ sơn thị vinh nhiên đang miền này thá vinh nhiên đang à toàn dây đường vinh nhiên đang mắt này còn là trong thả bạn đệ sơn thị vinh nhiên đang lẽ cả nạn về chẳng mắt miền này thá viện men mau pi chẳng ngày chẳng thì về miền thân đẳng nhôm pro sợi nơi mùi khné để cắt cắt về nhôm xòm cọp chiêm châu khné nè tam bộ bên này bọc sợi pro nổ cọp chiêm bò nhôm thằng ngon thằng bầu cái châu khné tới mình tới chia sầm nào hôm nay cọp chiêm thay vậy để dương thả chia chia thiệt đồng bông để cà cò cà bỏ cồn dương này còn anh nhôm cọp khné bán chạy chặt với nhiên ai việt đây mền chiêm bò nhôm đây bò hô tới châu khné biến chặt với nhiên từ từ tam đăng thì toàn đấy sầm đố số thay chân chặt với nhiên nó mò biển ná nắng chưa chầm ngó đại dương ngọt dương dương bậc dương dương xu luôn ai thà bà cà xòm cái nia rồi viên thiệt nhi chmô mồ rồi bỏ pro sợi đằng lại lừa lộn nắng cùng miền chợ với nhiên nông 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 cọp chiêm nông phong đồng cọp chiêm nhung bà hồ mới miền chợ với nhiên nà nông đồng nhung cái thay nhung bà hồ chiêm nhung tới chiêm với nhiên nông đau gì chứ này rồi nhung do chiêm bỏ nhôm nông từ xòm cái nia rồi viên sợi pro tới cọp chiêm mồ nhôm nông vịt với nhiên bỏ nhôm chạy tại câu như này ở thì những việc cao thì chưa chấm ngon thà tao bình nhiên nó mò bị nà nên à dương vô tham mò bị nà nó ấy bán dương chưa tật cất thà tam rương đại dương là xa mưa luôn dây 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 kha lục tê sna cho lom kha prum man để dây kha dương mưa rương phe cho đàn pe kha tới chưa tật kia lên rương mưa thằng ngọc phải cào mò chứ này cào lư dây dây ta ta ừ, tự bọn nó tự ý bọn đánh được kha nó cất thà nó bị mò vậy bị xóm đừng rương kia lên em mưa phong chiết ấy tiết phong nó là mồm rừng bình nhiên nó mồm bây giờ ngay rồi một đa sau cuộc thì anh xong nơi phòng hơi của châu chẳng từ châu chắc kẻ châu đây này chẳng từ thật biết nhưng vì mà dưỡng cái bông dây vậy dưỡng cái bông dây chặt bình nhiên nó bị tơi vậy vô vô tơi vậy từ màu từ màu từ màu vô thì bỏ trâu thì bỏ tam bơ chặt ai từ mơ bị bẻ bình bật đệ son thị bình nhiên không phá bị nó mà áo cho lom chứ nơi cả cho lom tòa bản tham mê mâu bị chậm ngày chẳng thế vì miên tận đắng chẳng mòn về đại sa hạ ca khnề sa hạ thọ rồi viên cọp chiêm tầng lại thưa ca mùi khnề đắng và đệ sanh thị vì nhiên bao vì miên trong đắng thảm đòn vì mình mê mâu bị chậm ngày để dương hai tham mà sông chết chập chết đi má còn bốn tay để dây ông pí và đệ sanh thị hỏi to tới nâng bây giờ thao vì nhiên đắng gì vẫn còn bây giờ pí là cái nào và đệ sanh thị thì bà chạy tiết này nhúng ấp miên mau tôm giống đấy nè dương mưa đường phía trên phê toàn liên khô lư ta tự bọn bọn đánh vì nhiên là khăn này giống thứ vì xóm đường prom mạnh đang dây bờ đường ngọt ta hỏi miên là thăm ăn prom mạnh cái bà bị thăm ăn sáng thật đấy thăm ăn đó mà đây thật dương rùa nơi đó đùa pro tới vì miên là thăm ăn chỉ tua dương tài đó nè chúng nuôi ao gì cục vàng đó tờ hơi tờ tiết đôi chân này hai bàn bộ tạo bọc premium ấy tăng premium ấy tăng lại nó không bằng bộ chia cho anh na mình sẽ cất bài cho bón này thơ mất ao tạo bán tờ nọ là hai người khơi tham biên thơ mất tờ ấy bán tờ à bây giờ ngồi tập tầng cùng kia là tờ bộ chia phương là tờ cả cặp co của p chia vò bẹt là tờ mình chẳng đó p giờ mưa đường phía trên p à tham ăn gì đường cho bón mưa đường phía trên p đặt prom mai nâng vật dồi phong chạm bị to mọt nề phong có cáo chân chia lại ứng bình nhiên nâng trôn một sông vậy hả từ mưa bị bọc pren tới mức đôi anh thà đấy bạn đệ sơn thị mình prau bị bình nhiên được tê tê khai cho lom thiệt không thèm bị bạn đệ ai cho ba chai màu thiệt tiếng ca vật dồi đây tiếng bị nâng đây phải chạy bị rướng vía đôi lương chai trong nhộng mềm lương màu dùng ngái dùng cuột lương chai khơi nhận mềm lương họ hề cọc màu chẳng này
chẳng biết tha bà đệ sanh thị vì nhiên miền đây tha vì nhiên nó miền nó non cọp chiêm nó độc đá non cọp chiêm nó tài mà đòn tháo dương cao chi sầm nua thế đa à rương vì nhiên bà đệ sanh thị nó miền tròn cọp chiêm nó mình màu chạp chiết thế nè mền tới giờ sợ bọ giờ chênh sợ bọ trâu sợ bọ sọ tới sọ màu đi không biết nào thế không biết nào bông ôn prum bông ôn prum mạnh tầm môi thì xài cả lại mình thế nhưng mà tôi xua vì bọ bọn mà đó bền chứ đó về những chuyện cá chỉ sầm nô thế này, phụ dân ta xua tiết, à lấy bà anh cho thà mà, bà anh thà bà đệ son thì vì nhiên nó miên tận đang anh xua tạch, cho vì mò bên nào vậy, đại thà vậy đau nó miên mù hại đấy, thoa tặng lái cá trên bị hại, xây của cá miên mù hại bảo vệ đấy, miên bảo phục bảo vệ đấy, miên tầm nào đam tàu rồi, miên sọc sọc, miên răng bong này, thà bấu gọt miên, bảo toa mau miên, à nó từ đây bẻ từ đây bà đẻ quy tờ xe trong bên này châu miên miên cho mấy bạn chắc này châu miên miên là ưng bà đẻ tham miên là ưng miên mà một hai đoàn miên nữa mà bà đẻ tham miên là ưng trong này nhưng từ tôi cho bà nọt ủ thọ tham miên bà đẻ nà mùi mà chừng ngô ngô mộc nhôm thì thà bà đẻ hoặc thì phải anh cùng bên phán đầy ọt miên này là châu miên miên chắc này chung tư rụi đấy thà bốc ọt miên châu miên hay của miên đau mình miên hay tập nào đau tàu hàng đau mình miên giờ mỏng miên chẳng này nó thò mà chết nó miên chẳng này tụi bay thành nhôm mày nẹt bị chia xa nhôm mày nẹt ta đang cái đây bằng cả ba là hai nhôm á nhôm từ tôi giờ bà đó ọt miên tập nào đau tàu sao sốc vượt đôi kịch chụp chứ này tay đuôi tay nắng à miên tập nó rừng phía đây miên trong thẻ xây nào mỗi đành nòm một cái coi tập viên mùi ọt miên kháng đau ọt miên tập nào đau tàu coi giờ mỏng hay nằm một kề vào đời lệ riêng môn việc lệ riêng môn kế cứ việc đang mong miền tây nó thom chuyện đang bao là nam mua hiền sao tham miền ở đâu rồi mưa thì mưa say kì mưa ai bằng hai thì chưa say kì đúng ớt miền thế nhưng miền tập không khua nhưng cứ để thản chẳng tại nên mà thiết rụp mà thiết lơ lơ nó ở đây miền nam sắp coi màu tập việc chẳng thì đôi chân này ha có chia sầm nua chọc mọt đại dương dây kia mình thả bá và đệ sơn thị về nhớ rằng miền tận năng tài mà đón xu tha miền hai đào âm tàu đấy miền tầm nào đào âm tàu ấy rừng mối co sóc sóc chăng mà đói toán sầm nua sơn bạn sỏi dây luôn ấy và cả sầm nua luôn ấy nè chẳng chặt tổ tập phụ dương dây kia tụi bây ta tham ăn online cái đấy à lấy cua chứ ngon đấy nhúng vui phiền tới chưa về để nhôm pro stray để nhôm miền cầu nó bao ấy nhôm nơi cho mùi kia tam bảo vệ ní mình miền cạp xòm thiệt kia rồi lê châu kia cho bò châu kia rồi viếng cọp chiêm bỏ nhô mẹ nọt mình chẳng đó là cọp chiêm để nhôm bắt đó là ai tích mà nẹ nè để xòm châu kia nè từ chia cọp chiêm gần đá này thấy chẳng tầm nàng ai câu nhớ nè ta nhô bàn cháy chất sẵn đàn bỏ nhôm tam cọp chiêm chẳng này nhôm vô cọp chiêm nó từ bên đất đôi bền mà miền vinh nhiên lên đúng không miền đêm mà thiệt nó không có đọc chiêm được ngọt chiêm hô tam đầy nâng ở đây chiêm hô tam vệ vệ phết nó ca rùm vô bên đây nâng ở đây miền bình nhiên đau tôi cho mùi đấy bà nà nà thấy cả nà xong say ta bị đau tôi giống à thả giăng nà à bởi thả giăng xô mùi thiệt bà chồng mến á cầu bỏ nhôm rùa khả nếp với cô thả miền chất sẵn đàn đồ nhôm bà đây bộ dương này ao biết bỏ dương ao biết với khỏi bà dương bàn hai đây bàn cô đôi đáy mà đánh đôi cầu ngọt đấy nhôm bạc cá cầu nó đọp nè cầu nó đọp nhôm đọp nhôm như này chặt sắt đán đọp nhôm như này ở đôi tê chuồn cá mà đai nó lo cầu nào cọ chuồn cá mà đai nó cọ sắp tại cầu nó khơi nhở tí cả nào một chỉ hai chỉ phật bên chợ thá chặt bình nhiên đi mình mến mai ơi nó và chuồn áo tam cọ chiếm thì xua thế là chân bao bên nào thì đã tha cô mình mến màu đại đọp cả năng tay trong xua tham mưu hai thế bàn viện đâu đoán đấy mình men vi mò bị ná mình men mài đạn ói mình men bẹt chút việc cao tận nắng tái trong xua tha việc cao đói hai đôi mà đấy về thòm mía hay tàu bạc của bia cho mưa mía đến bẹt xây có đói về thòm mía hay tàu bạc của bia sắp tại miên thầm na đam tống và bật tới nòng này hai phải chạy ọt miên mùi coi đây nhổm à thò mùi coi nên chỉ thò lọt tệ u thò từ đây không biết nào cả la bạc mà crop nơi cao cơ vót vơ giờ bắt đầu yên từ xua thà cả là bạn nó mau biển na hay na mẹ ơi bây giờ bắt đầu một kế tầm nào đam tớ mới ở miền sao cả vua bà nhạc không
nhưng rồi bị cái là bạn giờ bỏ cào chết cái con lăng ấy lọt sợi bên trong này mình trả bài nó đào vay bà hai cái tiền cài cột để cài cái lại hội và dương ta mà toàn dương được lười bình à lại toàn giấy nè công tàn giấy ấy rú gì trong tàn giấy và là tốt thần chậm chặt tốt thần à lại bao giấy thần giáng xu à toàn hiện sao thế của nhóm bà về kịch tình thân thà có bốn thằng đã xâm đồ thà vì nhiên mình men một cái giường ngày thế mình men mai ở ao tạm cọp chìm thế mình men pre hay na mỗi một đã ao giường thế việc cá tận năng tài mà đâu được lớn che về để giường cuột lớn nhá bắn là xua tha tá mù hại ấy bàn biển chăng vừa mặt đại ọt hại bộ ọt hại cho bà đấy toàn mê đến pre bà ọt hại sọc sọc miên tại ọt hại mình cả mấy đấy nào lấy giường à nhô mà từ mơ mê đến pre tịch à vị chia bảy giá sang khà ra bảy giá với nhiên năng với nhiên năng bảy giá niệm mà rụp bằng niệm mà rụp bảy giá ta lai giả tận năng công về về cặp mà con cho mình vậy à vị chia bảy giá sang khà ra bảy giá với nhiên năng xây cái sang khà này lược bị bỏ bẹt sẵn và tôi mới chẳng cần mượn sang khà ra bảy giá với nhiên năng xây cái sang khà đâu sang kha nâng cứ po nhà thì sang kha à po nhà thì sang kha nâng anh đây chia bị sang kha à lấy cầm ao nhận sọc của bạn sẽ đạp xây cái anh đây chia po nhà thấy bon nâng bạc nông phía xa của ta xa nà đi hai chú mô thá po nhà thì sang kha nâng à po nhà thì sang kha chất bon chất bạc bỏ nhôm rô nê nê mình bên đây nà thì chất bon chất bạc chất o chất ọc rõ bỏ nhôm rô nê đại miên nông pran hoa ngay đi à lấy lưu thò mua này cái lồm score chặt bạc mạch của nhôm là còn chặt bon phê vậy thì chặt bạc còn score nhôm mà bộ do đây cái à, bộ bà lòm này cho ruột dục là để cất mùi bộ bồn về thường mạch bàn đây nè sọc nè xài bà lòm kế nè khmul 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 khăn khăn đêm lỗ nụ à nông chặt bạc rồi dốt lấy à chọn bàn nó bỏ kê hay nhẹ nhò nâng sọc nông nè sọc chặt bạc trang mùi ruột sọc chặt bọt mùi bà tê bọc luôn ai chôl chương vô tế nè bà lòm một cái nè không tới giờ tới giờ khó nè mà cha tới giờ lên chào tới giờ mà cha nè à chết rồi bỏ nè để thơn trong nùng à chết nùng mà nhôm miền nùng đây nhôm nùng score thì bị giang bệnh cài mà đo mình rùi đi về để bị cài mà đo bởi nhôm chết đạp với bà cục thì lên biếu của dương nhòa trung này nhưng về trong bàn bao kia kháng cười chứ trung bao nhôm nhòa tê tê chứ nhôm xạ vô xây mà đã bùng lực cục là cục cái lô nhôm score thật chất bạc mạch và phải vô là nợ sọc dương chung cá đọc cho nắm tên nào được bạc bó nó mình dùng nợ tập bạc nó bị côn cả nát đã bạc lốt cho ăn xa màu lốt bạc bó nó tập bạc à là dây dọc đáp nó nhôm về đây nhôm cá chất cục á nó bỏ kê xong mà rô xì luôn ấy thì khơi nó chết thật bạc lọt dọc bàn nữa nó cứ chọn bàn bỏ kê cục nè để cho khơi bộ bôn kê cho nợ sọc ăn này nè nó cục bị loạn bằng chẳng à nó cái hai chất bạc nhôm à po nhà thì sang kha đồng à po nhà thì sang kha và vì sao phải là vì sao sọc dương hạ bà đó đó về nhôm khơi kê rồng kêu rồng ấy nhôm mà sâu kê đúng có trùng riêng của bà đây vận tải men chất bà thì à khơi kê hơi tròn chú ý nè anh đặt đấy à nó men anh nó men lư sâu cúc ấy nè sâu xê cái này bảo vệ cao tới vì thơ riêng của bạn tịch này tập bộ việc to máu quá việc run tràn của bạn tịch vận tải của phê chất nông hạ chất bòn nhôm à tham ăn gì với đường bạc bón nó tẹp bông xây nông bình nhiên có bông tại trong phải vô bị tháp coi nhà bị sang kha coi nhà bị sang kha ừ thọ cái đó mày cái pro với nhau mình lên lại mình tẹp cái luôn là hơn mà thọ nhôm hai dùm lừa mà bật thọ chulu với cái là nằm chulu không biết nào được ờ nhẹ nhôm có bông tại trong phải vô tháp ta coi nhà bị sang kha coi nhà bị sang kha nó chia vậy chất bon chất bạc giang mạch sần lượng tua giang pi đúng không ạ à chất cục trong bàn bao kê à nó chất bạc à chất trong chui kê ai nhà nó chất bon đúng rồi đó đó về là pi nâng tao việc đẹp con ấy nâng vinh nhiên việc đẹp con ấy nâng vinh nhiên này có bông giấy này có đẹp sân thêm vinh nhiên này có bông tập đẹp con nâng bị thạ sang kha rạp bạch giá vinh nhiên nàng mê đền bạch mê cún miến sang kha chia bạch cháy bạch giá tớp miên bình nhiên bởi dốt bị tháp bạch chay nâng thiệt đại vị toàn nè bởi dốt bị tháp bạch chay nâng thiệt bạch chay men lôi đây nhổm vì chả lòng chả môi bị khmái nè ai dương bạch chay lôi lốp xê
bị tha sang kha ra ba chả giá nông tin nữa miền đây thà hẹt hẹt trong dây nhà mình nhung hẹt trong dây thà cụ thò bà ở đây nè sẽ cắm là tập ho nơi nọ chắc nghe à tua bằng co này à tua sẽ cắm nơi nè rồi tha chỉ hẹt bỏ luôn để hai thà hẹt cứng chẳng hẹt nâng ho mình mệt từ mùi gì cụ thò thà ba miền xây mùi sẽ cắm nơi nằng và so ban Paul chỉ say anh ấy chỉ hết rồi bỏ Paul luôn Paul mình men hết còn tới Paul miền hết toàn bị nâng đấy ô tô ho rồi đặt đột lường mà con chạy troll anh đang chạy ta chạy à chạy hết ai rồi lột tiền phong chạy rồi lột đôi giật đột lường rồi ngay chứ ăn lường ăn ấy chứ lập mê anh nôn ta lại khlôk lập bơi nó cloud nơi nọ, cơm nơi nọ, ngọt nơi nọ, là tập hoa nơi nọ. Hết nơi nè. Đói mình chặt bạch hết nâng tờ đi. Mình tua hết nâng tờ đi. Mình hết lô tờ thơ thì hết thơ cá tròn cả lại hết. Ai phó cá cả lại phó. Bị tha bạch chạy già, cứ hết. Chẳng dương sập tháng ngày dương rùn nơi bạch chạy bọn được biết mình đang thay dương rùn nơi không phục ấy, dương thay dương phục mà đúng. Hãy chặt bọn bạc mà nhớ mà cả thật lột rõ ngay nha. Đôi lương chè nhạc, cả lột rõ ngay vậy. Ở miền chọp lâu thì nhớ mơ là bởi nhóm chặt ăn đặt kế của mình đang thấy bốn màu này mẹ này. Bởi nhóm chọn bàn là bỏ kế của mình chọn thấy bốn màu này mẹ này. Hãy đâu là lươn tiệt và phép chặt là lươn à. Cả lột lươn chứ xây được tiệt. Bạn nhóm cực mơ bao việc cả lột thơ cả rõ ngay chứ tu hẹt cho nhóm cực thả vi ọt là tập hò chứ ngay. Bảo việc chỉ hẹt rõ tầng ngày. Bảo vì đa tố chia hẹt rõ tầng ngày khớn lưu sẽ đáp bỏ tài cầm bác quán lũ bỏ tài cầm xây đầy mốc bác quán bỏ tài cầm màu tam thể chiếc của bỏ tài cầm màu tam phân hệ của bỏ tài cầm bảo vì thuơ ca rõ ngày nhung cực thật thuơ ca ở tà xoal phòl chẳng ấy tròn riêng cài bảo nhung thơ ca rõ ngày mới cùng tà xoal phòl hơi chọc chật thơ ca rõ ngày đấy mới cùng mình tà xoal phòl cua chẳng ngọt lên và cả trong ngó là bây phiếp sạp bọc luôn trong cài vị trà bò dưỡng dương thư ca rõ ngay và xò phòn tí nhung mà đang thả cài vị trà bò nhung thư ca và xò phòn bệnh nhung khơi nhung thư ấy xò lịch lại và tỏ phải nhung miền ra cam và phiếp hãy thử xò lịch lại xò chứ xây cái đây cô chỉ ca xò lại mẹ này hãy cho trong chất bò dưỡng nè thư ca rõ ta ngay đấy nè rõ thầy cam rõ ngay đấy nè mất có ớt xò phòn xâm nụ cứ bị xò phòn đấy đôi lương để dưỡng đất hơi tôi bây nhung bởi lốt hơi cả đời dùng cả lạc khai cả đời mày ăn nôn mày trả lại cho nó tự tự kìm à kìm sát khá lối nó cứ chưa là tập hồn tiền đại hẹt bảo viết của bà rụt bà đời lớn chìa bạch chả bà có hồn chất bọn chất mạng bảo nhóm đi nhóm nhóm cá chìa bà nốt đôi cô của bây cái đôi chá chá mạng cái đôi tê và đa cái đôi miếng cái đôi prung cái đôi áo tà nơ miếng cổ xó là áo cổ xó viết thơ cá bà viết thơ cá trang tập xó hồn tay mình mên viê nó nghe chìa viê đã đai nó bay thê cái hơi tớ ghê vì mình biết nó bay hơi tơ chẳng thế còn là việc cả phim của bên lốt bạc không nhóm khơi chất bọn chất bạc bọn nhóm mình cơ nơi mà đầu mặt mình thề đấy nhóm mưu tần đạt lớn mình thề không chất bọn chất bạc này cả đồ lốt địa vì mình mới thề nơi thì nhóm công cho lòng thác cả ná thức bọn thức bạc mà ưu thô bật thức bọn chất án ngọt tới vinh mà bảo vách chất án là hai cái thân phóng vì tôi thú nụ bọn nóng đào đầu lại cao anh nóng nhóm tơ mùi bụng mạnh trời khí nụ nhông ạ đọc về cái chào nó lên từ ngôi tập tướng ạ mạch thượng bọn ấy tê từ chùm này lối ngôi tập tập tướng tập đi chụp ảnh nó có tơ cả cùng này có tơ nồng tầy của dương vô tham biên dương nước tơ chẳng chẳng đọc về bị bè với nhá khăn thằng pram miên ca bài thề mẹ bài tập bốn đấy nè rốt về tình yêu xa nhà xong khá với nhân tăng con bài thề bị thả bài thề cứ bị chọc và đặt xe số đâu đã xe to các bạn này và đặt thả các bạn này cùng tầm bơ bị nông sao mà sân nhôm khăn pram bay thề nhôm bơ bị bèm rồi pan chặt khăn hai bên bay rụp bạc khăn nơi nơi xây tới thì khăn pram bay thề pram á trái đã tới chị không biết na pram hả đi bên bay gì bay thề thằng pram nọ ai như thằng bộ bay chặt thằng tới tiền nó chuột đấy đó bây giờ thằng pram
bài thầy công tha lấy trăm bề dương ngọ bàn mưa cao nhôm nhôm mưa khả chất bò nhôm để bài thầy hầu à cả bài thầy tăng sóng cao ta khẩn nẹt mờ nặng à cả bài tăng ọt bóng đôi ta cài dương khôi kiện đốt dương tới chất bình nhiên dương lớn cao mờ nặng bắt mờ nặng nâng mình men miên tập bê nông này nè vì miên khả nặng tôi bảo biết được cài bao nhiêu khơi chân một lâu để nhưng khơi lâu để số bài sọc cho bò nhôm chất bình nhiên bò nhôm cao lột anh đi cô bài lột chấm rùng lâu à nâng mờ chỉ khả nặng đây tay dương đã chập rồi toàn đấy nhưng việc bay tăng pram đúng không ạ mẹ bay hay sao lại tờ gì hay còn mình ai tới rui tiết đại trận với nhiên bao nhiêu nâng ai chân bị cài dương ba nhiêu mươi chặt tay ba chặt bòn mười về để nhôm ruồng đấy nhôm ai nhôm ai giờ chặt bao nhôm tờ cài bàn hả bà che tờ bàn hả bộ bà anh cùng tờ tới mà anh tao với thi nắm với bà che ai trên cài bàn hả à thế này nhôm chặt thì ai trên cài bàn thế trên cài bàn đấy không lẽ khăn thòng gì đại nhôm sớm mai thắng chúng ta đi cho so phát lên cặp bao men nhôm chặt nhôm từ cặp bao đây cái đây tiếc chặt đã lên một sạch nó cũng lọp bên à rụp hiệp cặp bao nó vẫn đang trong khu này bị mò này đây tụi bay thay nhôm thắng cả nát sẽ lọp từ nó rụp bao ngày còn men chặt bao nhôm nó chỉ bị cay từ ba từ đã lên nó rụp mò với nhau trâu với nhá trâu mày đi cứ nó rụp người này nè rụp hiệp bị sang này toán đấy họ à là dây to tiền dây to lòng bình thản bát nó bón này nhôm cá được lốt mình chẳng bay đo về sạp thì khăn nó bay thề rồi sạch bay thề sạc cam nhá họ đo về chẳng về đây về thuê cá pro thì cam ro ngay tu tháp bắt sol phò lấy bắt sol phò đại là tập phò cứ bắt đây sơn thị vị nhiên ngay nhôm mờ mới nhôm đốt lương nương nương á lương dương bắt lốt hỏi cả đời แต่เพียบเตรียมสปาร์ตันเดอร์สลักนงเนาะสลักนงตัวบงสลอกดิคิวดิมีนสำนาวดิคลาวจับรามคลาวเนี่ยคลาวขมารุ่นอ่ะคลาวขมารุ่นทั้งหลายนั่งการเดือดสลักนงนั่งปัดเด็กนั่งอ่ะมันเป็นอ่ะคลาวเทียดขมารุ่นไปห้องมองไปยังไงมันตุ้มอีกดิมีนกรองสลักนงนั่งตมองปั้นแต่ยืนยืนทาสอกไปการอย่างสอกไปคลาวอัดมีนหายบ้านอ่ะอัดมาปุ๊บเพลิงดอนน้องเมนแต่เพลิงเมาดิอัดดิตอนนี้ยังจะจัดบอลเจ็บบาปในไอ้ได้ชื่อประพมในวิญญาณจัดบอลจัดบาปประบอสัตว์ขนองพบดอกเตยในไอ้เจียปัจจัยน้อมเอาเมียนนี่มาเทียบทำไมในขนองกรอบเชียมกับหนาทำไมกรอบเชียมจะบ้านนะคือเมากับปีพกมาได้ครูยังมือเคยจะได้ทันยังปีสาวบ้านโดยเป็ดใต้จัดวิญญาณยังเราประพมเหมือนเคยเนี่ยเนี่ยตราดังบ้านปรับจิรุปมลหอยท้าคือเป็ดได้จัดบอลจัดบาปเช่นนี้มาเทียบโดยคืนนี้เถื่อกาตัวใบถ้าให้บ่าววิบานเหมือนจ๊อบแต่ละตะพอลบ่าววิบกระโปรงแต่จับดามหรือจับดามรุ่ยหอยอาตรองตะนังให้ได้โยมเนยจมูกคืนนี้ให้สาวบ้านกรอบเชียมบอลยมสามเบียนวิญญาณเราดอกเปวิญญาณนักหักกาจะมวยกรอบเชียมนั่งเติมพอต่อปีสามสามเติมจะเรียวเติมจะขับเติมจะเกาะกาจะขมายไดขมายเจอกาจะโกนโยมกาหม้อจะสันด้านโดยไม่เอื้อตีเขาเนี่ยเมียนมาเนี่ยนั่งเติมไฟกุมไปเอาบุตรปองโดยจำร้านยมกนาชงอละสักกาหม้อไม่กุมโดยขี้เนี่ยคลักกุลงงคลักกุลฉลาดคลักกุลจัดอ้อคลักกุลจัดกรอบคลักกุลจะเปลี่ยนคลักกุลเชียมเหมือนเดิมคลักกุลควันฟองคลักกุลล้อเชียคลักกุลสะอาดคลักกุลไอ้ยังหม้อไม่กุมโดยขี้บองลองท้าด้วยกรอบปูยังเปรย์ยังบบปูยิมโดยขี้เนี่ยโดยขี้เนี่ยมันจ้องในที่ไปทำนาดำตรงใช่ไหมจอดนี่จังนะจัดบอลจัดบาปนี่เองได้การลดน้องเปย์เลยนี่เองเพื่อการน้องเปย์เลยนี่เองก็เพื่อหาแต่ละตะพอลมันตัวจับประดามหรือกำปองแต่จับประดามปลาเปย์อยู่ฉับเชียงขี้เนี่ยเติมตามกับรัฐบาลเองมันเป็นวิญญาณนั่งการอดหายใจนุ่มฮะอเมนเมาไปจำไงอเมนเมายังไงอเมนดาวโจ้ยังไงการนับเบอร์มีนวิญญาณดาวโจ้ยังต้องเป็นในทางอามาตะบาร์ไรโปรเววิกรอนตะโดกอะไรนั่งวิญญาณใบทะเลน่ะมันอย่างอามาตะเพียบการล้างบาร์ไรให้บาร์อามาตะเพียบการล้างวิเคราะห์ไตรเดียบาร์ไรอันนี้จางตกคางอนัตตาวิเคราะห์นักเปิดทางใบทะเลบาร์ไรวิเคราะห์นักเปิดทางคานปรามใบทะเลบาร์ไรมันอย่างเอากับวิเคราะห์จมูกนั่นในจางตกคางอนัตตาไอ้นุ่มขมิ้นใบทะเลใส่ผงกรอนตะโดตีนุ่มโดตีนุ่มหายตัวสระโดไปมวยจะมวยมวยมวยโกนคำเบสนา
vô tới chia sẻ xong đây chạp đàm chân nhé à mê điên lọp nó càng bớt đó phụ dương tương lai dụ rộp liên nó hãy để bàn thai chóng phụ chất bó vì nhiên bó dương nó đại trì dương nó ở trên ngọp ấy nè đâu ta sẽ bỏ nó được bộ anh thai nó được rơi sọ chứ sọ bị môi tôi môi môi chóng đặc dụ tăng tính cao này chạp đàm chân nhà chua nó ngồi đôi bùm mạnh khóc khóc nên tới đường tu an tu giang bẻ ta bộ kế nó không khó bị bẻ bìm này bộ tạo bọc bảo này bộ miền là nó không đạp tới chẳng phía xa bộ mạnh hai thả thăm ăn phía xa khẩm bởi xa hai thả bình yên cả làng bộ mạnh hai thả thăm ăn khẩm bởi xa hai thả cả làng khóc như tạp bị thấy bắn tơ đi chẳng cháu là bó thì giờ mùi tiết cháu là bó thì giờ mùi tiết à trong tài năng lại để chơi chùm nói uốt bọc quá có thả con mò bị bộ mạnh cháu là bó thì nó ngành mò với nó ai như đó nếu mò bị bái bộ đầm bắn anh bộ mạnh là bó anh đi chừng ngọc nóc nó mà do này mùi tiết là mốt này càng có tham mê làm bố với một chui bị chôn kì thầy chẳng một bệnh sạc cam to rồng bị bệnh đây là bỏ cháu nữa cơ thôi mà chết đây nam miền giống cháu từ chân mò tam tâm bơ chặt tam tâm đập chặt bảo biến ai bệnh tha là hôn á trời dây này là rừng cả làng cả lạp bạn nữa ở toàn dây chậm chặt tần tí tiền xây tứ chia bọc hốp nấy bỏ đệ xoắn thị bình nhiên bốn nâng bạc nơi con non chất bỏ phụ dương rõ lạc này đại bó thì cam đô chỉ phương chè đó lốt rõ tháng ấy vì chọp chưa khả nạ nâng vì chọp đòi ruộng à nặng bỏ viên miên bì bài cáo phía một lốt phía một phấp cái hai tháng mò rõ nạ khả nạ tại bộ dương dây đời ruộng tòa dương ngọt mòn sở bỏ này cục khâu chất nó cũng à lốt bát bì ngọt nâng à nóng cái hai chứ mùa tháng bình chọp à nạ thông miên à nạ thông miền ả nạp tội chất bon chất bạp đi anh đại pro tại cam bẹp nâng à tụi bây thả vì chỉ hai rồi lột bạc tại hỏi bên chọp hỏi tại đói tại Paul tớp nâng chạp đá ứng của thả bàn rứ bà đá ứng rùi hỏi của thả bàn đại lần chân hỏi về đây là miền cam xóm thiệt khả nê rồi viên sợi pro cực lẹ khăn này thiệt chấm á vì miền ếch là tử à nó không có chiếm dừng lên tới bạc vô một chỗ dùng dầu từ bẹt đất bước vào dòng này miền là bảo thiệt tật nó cọp chim thiệt tật miền bò miền khẩn miền ruộng miền là hà ta đã chân châm bị bài bị tập tới đúng miền ụ tổ miền cả đại từ chạm bảo vệ miền từ rồng miền sân thà miền là bộ về chiều bờ thiệt miền miệt miền mà miền từ nguồn mà ăn đắng này cọp chim không rồi chuyện mạnh của nhôm đắng này bắt tay về miền chẳng miền từ rồng miền sân thà bảo vệ bị đá bị tổ bị toa bị thùng bất tòa pi bất đệ sanh thế vi nhân cả làng hay bị chập đam chập đầy như là hạ cá bất tòa mà rụp nó có chập đam bị vọt trên chỉ bẹp ná cào ở tập bồ ở bao bên dưới là ban thì kêu bằng cao bị thá cam mạch rụp nâng miền bị mũi chất chất bạch rụp chất vi biến liệt tì non cá bằng qua bên chia ao rụp nó thông thoát tới cào hôm nay bảo việt những bạn chỉ mua nó cả mua tầm rồng xề mua nó cả mua tầm rồng xề mà nó đôi nhiệt thì cả bị cọp chiêm đôi kia bàn tay khá miên sát khá miên sạt khá miên bị cọp bị cá khá miên cột cọp cái thằng hai thế này cọp chiêm đôi kia khá máu bị cọp bị cá khá máu của cột cọp khá máu của sạt đôi tê bọt khá máu của cọp cái này sai từ lơ nó sai từ bị chuyện môn nhóm đột ấy kì lớn được từ cọp bắp được cọp thế nhỉ bản tuốt âm pi nhôm đăng pi bập hộp này bình nhiên hỏi mà bình chạm bị tháp đệ son thị bình nhiên thì cứ bình nhiên nâng miên không cọp chiêm nâng tay mà đo mình men mau pi chậm ngái bẹp đi thì đó mình men mau pi chậm ngái bẹp nâng thì biến ngọt cả hơi nâng sol say từ sầm rạp chặt chiếc đà chiều đầu tam bò lọt đi bò lọt nụ từ sông nơi không tây bẹp nâng thì ca bị đam lao ca bị bình nhiên không biết sao thòm dây trơ mà đo ngay chạy đón hôm đằng quận dây nơi của tên nào đi quận thì chôn cái cả đại ca chứ khi bị tàu quá đấy mà ăn mưa đấy có thằng ngoa bao chừng bắt miên được cao đấy cài nâng khối bệnh đâu mà lốt chấp chân mong ăn miên được cao đấy còn như là cho bà ấy là tăng bị đặt nhà luôn chỉ prom đô thằng bọn nó còn lọt tệ bạc tới vì muốn dây trời vì muốn dây nơi trời lại nơi trong tháp vị ở tất cả thì anh đang thưa cá vì con chỉ hẹn bằng coi anh không biết bắt tay mềm đang tới mềm đang đô thằng bộ từ dân cả làng ở trẻ ngoài ở dụ rộp liền khai bà răm nô khai cặp lương khai ấy trường các chân châu tam thật khơi anh à tha đang đi
bị môn chia lời chuột của môn dây tra lời chuột bài mà vậy chứ bậc cái đào chất nó sạ lại mà lại là đào chất là lại với lại dây kia mà bộ xà đường thon đường tinh bấm lơ cột lại do mê đến bây giờ cái lại khôi oh à lời to tiếp này à bậc chẹm bị tha bậc đệ sòn thị tinh bậc đệ đôi chờ pi cuốn khnien miên tận năng mình men mau phải dùng ngay chỗ tung bẹt ni thọ mà chuyện nó nghe về ai phải chôn đi mà thiến nó ở trời chẳng bàn tay nhung nhung mưa pe nhung nơi ruộng hiện nhung miền các bà bao nhung này chặt bao nhung này nơi ruộng hiện ta nhung ai phải chôn phải trên địa bàn đấy công trạng đòn ngọn cái thằng ngọt ta hỏi nó cả láng đô sờ bò à anh thà chẳng ngại thà cả láng tam ai thân về ai nơi ruộng cả láng bỏ ai nó chào sờ bò cả đợt clear pi sờ bò ai bàn đợt à lâu bà anh thương bàn ai như đâu cầm pô đã về chia xa nà mũi anh ai chạp về trên bàn ọt, bà trôn, bà chè, bà chèn về bàn ọt ớt nên mà thiết với miên lạc nặng không bị rụt bà thiết à tham một bôl cầm lang với trụ sở cam từ mình nó chỉ rụt bà thiết tê lục đấy và tay vì chia rụt bà thiết, rụt bà thiết nơi khăn ông bị thá sổ khổ mẹ rụt nơi khăn ông bộ đất xá bà thiết rụt bà thiết đại viên ớt ọn tham một bôl cầm lang với trụ sở cam từ mình xanh, bò, khăn, cho sắp ta rụt bà thiết thôi tại bậc hết tầm rộng là ăn niêm mật thiết cứ không bị bộ năng bảo vệ đôi khi niêm mới có miền thiết niêm mật thiết ấy chất bình nhiên mình ai chân trao tin chẳng bàn tê mình ai miên đầm ná châu cái cá chân dây tê còn tại bằng cò hát ở miên đồng cả Obama mùi nhôm Obama thả bờ thả màn dây bị ấy mối tờ xe lưỡi tay chẳng mình mê là nâng chân kinh nâng tự tung các bà nhôm đi nhôm cực khi niêm miên cá chê chà mà nâng riêng luôn dù thả thả bà châu lâu chẳng này thả bà môn dây mùi bà châu tam cho là châu tam khu chẳng này cô thò nó pi mà đong pi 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 đong bốn nhóm ra một sạp hết trăm chạy đấy pi mà đong pi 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 đong bốn group này su tha vi tơ tam na tha một bàn tơ tê còn là bà co hai nơi này thò nơi nọ bà đệ nơi nọ nhóm sạp group và riêng nữa nè pi group môn ấy môn đấy giờ thọp chế sạp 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 tất cả vì pop hot line trong khu các bà đang ngồi bà đệ nơi nâng mình men trên bị đa khi nó mà tôm này toàn đấy ớt bị bại vô sao nhung ớt chơi ớt bị bại vô sao ao thì nhung sẽ đáp đây lo miết có bạn anh gần mượn à lỡ bởi nhung tự đáp kê tự xây lực đạc hiền và vô lưu bộ bộ này mùi hay sạp tế nhung chạy đấy xua thả nơi lực đạc hiền bị bàn ở lục chạm tì mòn chẳng này xua thả nơi lực đạc hiền nó bị bàn ở lục chạm tì nó một châu nó có bao nhiêu mày rồi có mùi có ca chạy chạm bọc cổ bị bàn họ vơ tới chào cái này viết từ châu nhung lúc này ạ ớt thế nhung xăng thì dễ ban thà vay để kêu bình dốt hay lục mẹ nói bình dốt hay lục bình dốt hay lục sau bây ta ca thì chạm bọc kêu nó sang thà kêu dễ hay có lên dễ tiền bàn tay nhôm kêu khnía nó miến ca chế chạm nó su thà vì tơ chẳng này thà ở thì dân dân dây tiền thà cho ạc cao lừa khu các bà nhôm kêu khnía nó ở miền hải thì à sọc sọc chẳng này ở trời tiền vì miền hải bị kêu này ba bon này nhôm phơi này nè chặt thật đàn này nhôm vượt hạt này nè bẹn nà bẹn ná vì mình mê nâng tơ chẳng thì bạn ta ăn nụ đại vực cao khang mục nó bị con tài miền này chỉ hai toàn bị hại nữa mình mềm lộ tờ định kẻ được đội rơi sọ không biết nào thì à hả lời chào mừng dây từ đây là làng nà bộ nà thầy chú chào mừng từ đây là làng tên bởi ai còn bài trên lại bởi ai khóa hán á mùi nà rồi các bà mùi nà rồi tặng ổn hộn hai đứa bạn mà bà bị ở cỡ mình bộ con nâng bộ bị đá bộ mà kia nà đá bộ bộ là kêu tần này cô xâm phong tần nó cô xâm phong bộ lại bộ tập mù bộ thamám đâu cũng vô sáng chia lùm to tê lục lại nhoa nó nó tê ô tê lý nó hiện to tê lục lại nha thay chẳng cho vô thơm á đấy rò na cái à tốt na chạy trên kia lắm mà dù mình dây cái này nó tì phơ ọt tình hết đi mình dây cái bạp lai dạy kia mưa phòng à lỡ nè và chạy ra tiền cũng toàn bày và đệ xăm thị vì nhiên cứ chưa vì nhiên đài miền nơi nóng có đọc chìm đại cọp chiêm thằng hoàng nó bây giờ về nhé đại ca cất bây giờ cái đấy đau vì thi bỏ về cái đấy giờ ai khơi smile kia mình không nịt tì vì miền là bảo thiệt vì miền thiệt tập vì miền à hà vì miền xa để chuyện trăm thằng cọp chiêm mấy đấy vì miền tò vì miền khăn bảo vệ vì miền ao chì vì miền u tổ sẽ thấy u tổ cái đau thì chịu nó vì miền cái đau chịu bởi vì đây vì miền tầm rồng miền sơn thàn này ni chi tì tăng đá và đệ sơn thị vì nhiên miền trong năng đối chơi quy khu khnhi phương cao tận năng và đây xong thì vì nhiên miên tận năng mình men mau bị chậm ngày đi còn tái
xô tha bộc phô bò vi mò bì na bộc phô bà bộc phô bò vi cứ bạc bò bò sẵn này cơ bố tầm miên tầm nạc đàm tông chỉ hai chỉ phò chứ chỉ cổ bộ chỉ phai ca chứ bán chỉ bà xàm bốt nâng xâm đáy đòi xàm là tệ bà nhà tha dưỡng cao chuyện lý chuyện cao của miền này tất tha cốt bình bốn chỉ chuyện ấy nhưng đại lưu bộc ong dây bà rương bọc ong ạ bà ong miên bà màn chuyện bình bốn cả môn về sẵn đò nà nà nó sẵn bè khám bình hạ tỷ được bì bà đâm đây mày này tê bà toàn bình bốn nà kê khơi dây rồi mày có bà ong dây trong tay à chỗ bà nông về chỉ hai bọn đi mình dây khơi mạch tê bà toàn ạ cọ bê đó cô hai bình bốn bình trọng đấy tất tha cốt bằng bình ấy bình bốn bàn mò chả lời bà bột nó mềm cùi cào đàm bồ mình thời sao bàn thì bà bột chẳng thế toàn đấy nhóm cái đây chia bài chạy bón bị bài tiền còn ta hai bị đàm tấu nó bà mấy đó bạn sàm sắp ạ toàn đặt cặp rùa tai bị biến tầm nào chuộc khnề đòi hại đòi phò chẳng bán thì dương dây tham biển mục biển cào biển ấy to từ mình trầm ta bản năng thì bà bột ai chia co từ mục tiệt hạ nhận đấy thôi bọn của sọt bài nâng á tầm nào to tới bài nà mình mày nhận nâng lô từ tiếp bàn tay nâng chỉ hết nô chỉ phò đại cua tại cua bàn tham biển phò bài nà và mà mờ hết của ai sọt phò bàn bà bột chấp bà lo dương ở chấp bà thì nè dương còn là dương ap là chấp ngộ ngày tháng thượng bà thượng cọ chẳng hạn chẳng mới bơm mình ăn rượu mình mê nè nâng ai nâng ai ngọt hết độ và lần tới là rượu ấy còn tay sạt là rượu nó đại cao màu nó mình mê đã được tay thì pro miền đang chỉ hết dương dương rượu được chuộc ngày tháng tầm mùi dương từ chuyện môn tật thà cốt bóng của bà phía xa bà nhạt đấy tật thà cốt bị môn gì đây hai lúc nãy nhá tật thà cốt bị môn chưa xây đọc về dương ở lâu riêng chỉ cầu một tịch để sai dương vô khóa trong rừng bình nhiên đồn tạc nhóm ngọp ta hào để chụp lốt tạng à khi nhóm cả nà ô tử dân bọn nóng ai tới đo ót vì nhiên nó khá nóng tam toàn đấy vì trong bên này thảm bạch bọn nóng lưu được thạc và chôn tới tam sẽ anh tam thoa sâu hay vì nhiên nơi nó gọt chảnh tớ nóng chăm từ đều rồi cả cùng mà dâu với tớ chắc bỏ thứ mình mềm tên này nhóm à lấy bao bông vào chỗ hai cái pram này tê đứng bọn nó tự bọn nóng tịch อาตมาอุทธรณ์มวยโยมอุทธรณ์ท่าบ่าโยมบ้านเฟื่องอ่อยมวยอยู่ท่าโยมใจระบอกดอนเนี่ยรองครูตึกจำนวนโยมเธอได้จัดสมองนะแม่นแต่โยมมุกนะเนี่ยตึกจำนวนอย่างเต้โยมใจให้ตะการมาเพียบในกายใจนั่งโยมโยมมาปรับธรรมะตามตัวสับก็ได้โยมจะเซไปโยลก็ได้โยมปรับตัวหมดก็ได้หรือท่าธรรมะดาวเธอเคยก็ได้ดอนเป็นย่อมจัดเนี่ยกูเตรียมอ่อท่าเปิลนึงเปิลอ่อโยลท่าบ่นบาปไม่เตรียมอ่อจมูกเดือนนึง mình men vô nó ao bon mà thì chất bon bị đông địa thì thôi mà nét nó có ai vô rồi nó thì chầm lon nét dây bàn này ở trên chọt thì ở tứ cứ chỉ ca và ca ai mà khang tiếng bán đăng tin sẽ can và phép gì ấy gì ấy ở tứ mình men ca và che bon này ở tứ mình men ca vô bon nó và che và trâu và chân mình men này ở tứ cứ con tay chia sẽ can và phép đang bay bằng hàng áo mà hàng tiết nó tam toàn vô bàn thạc luôn của bông thuê ấy tay bằng nó về đại nệ nông tam toàn vô bàn thạc luôn của bông thuê ấy hỏi nè vì à sài áo từ lơ nẹ đề nẹ nó cực ấy nhôm cực thảm bệnh mà nấu áo từ khơi cái thuê lõ mà nó trái o cho mối chẳng hạn mà đồ nó thường công mà nẹ đây khơi cái thuê lõ hay trái o cho mối à thế sang là than nhôm nó thuê lõ hay vô tập bạp với tập rong với có viêm ọ này vì biên chẳng tiền nhưng có thả tư đang thật bán chẳng hạn ở thì tôi vừa với nhà chôn khai dương bán là tư chung phố qua sao bà này thả dương bán chọn sạc cam bập hiệp bỏ dưới nó quạt bán đằng sát thấy quạt đăng đại ạ chê tà nà đồng đòi đòi hai nà mũi quạt đào mà khơi như vậy quạt trái ô bên cái nè liêng chan nóng cam bị thi bọn ấy chứ tôi chỉ bình chất nóng bơ chạy tiền bỏ kì đợi bè cầu châu rùm cam bị thi thôi chẳng cao bị thơ tam tầm điếm thì mình trái ô mình thì cực cù chạy chạy đôi chất bọn nó khơi nhỉ cho nó như vậy miền pê khác đọc bà này tiệt nhộn dễ đọc bà này tiệt ô thọ thà nà mũi quật trong giường mục nông thường cùng quật thời chỉ chạy kể thọt về bục chạy nào chạy ấy chẳng âm pơ cái đường bên bón này pro chất đường bên chặt bòn và tại đợt pê giường mới giường mới giường mới chặt lõm giường mới từ rục không giường khơi từ rục thọt ấy chẳng thứ ý mới chạy chui khi nãy quật đang chạy chui đã được tay chẳng luôn ánh của bên chân tháo chui nãy ngó cái việt tờ chỉ âm pơ cái đường pơ game bên bón sát tay rục hiếm nó sang hại tao dưỡng từ cả chặt bòn thôi bị ạ cổ sò chia phải chạy đọc cổ sò không biển này cái thời nào nó sao chuẩn cả cái bảo sao cái dương bơ một chỗ nè dương quyền bàn bên đây bên ngay dương chặt tới lúc phía dương một cực cái cả chui thì nếu chưa đường trầm trời chui thì ó bên trận cả chui
mình men bon bạp nó mà khang tiệt tê ao thì toàn đấy nhung mình men mà khang men men bon bạp nó mà khang tiệt tê ao thì toàn đấy nhung chết đập hết phò này ca ủ tư phía xa và lấy miền tha ca chia diêm bao sạc cảm bập hiếp đại luôn thưa nó ao mà khang tiệt bán mờ bán khơi bán lừ à say từ lơ nẹt nùng ta này anh mờ hơi này anh dồn ọt này anh trai ọt dạ cái nhung dáng miền phía tiền toa tây nhung nhung công mà xua thả tự bón bàn bàn mấy tiền toa nhung thơ lo muối đang nhận nơi không xa tây o không nắng mặt trời à tròn thì nắng cô chỉ kho chui bên chợ thả bón bà á mền bên chay bên bàn thế nhung chặt bón nó ngay bên chay mạnh nhung giờ chặt bón nó nhung thì chay kia chắc này bởi chặt bón nó bị chay bị cay bàn bị còn lăng không biết sao lo sợ tệ nó mấy nó bị cua ta chay chẳng bàn bà đây để các bà đi cô bị bay các bà này chỗ đạp đây mình vô lấy biết thì của tôi lo viêm đại đạp nào đâu cha này thì vì chọn là dùng đạp viêm thì viêm đạp dập đạp dùng dùng bị vô đôi áo bị vô chẳng bị bàn tay mà chê bị sắp rồi chẳng bừa bừa vua đâu thầm môi ở lang cho cha bên miền bừa hiền à cầm mình đúng không bừa bàn thầm môi nó cao ai nó bừa hiền lại một giấy nữa ruồn so bằng chê ai khơi bị phep lưng ngóng mấy bàn tay à phep lưng ngóng vì mình xoay của màn bà còn bà mạch mà lâu lâu ấy tịnh tịnh chẳng thì mà lại vậy của anh bị đám châu chất ai chân nô tìm lưu mới ai chân lại ớt chá ghê hai thằng con á đọc cốt xót mà chết sạp kì à kì bởi dô có đôi ớt bởi dô chẳng bắn cho chất sâu từ đây sạp đôi trời hi bị chà na công lùm yên tà lọc ở bình thầm á cập bốn tại trong bởi dô thà niêm mật thiết này nhôm vì mình ai bởi chô bởi chân bởi chê ai tới kra ư bàn thì mình ai chào bộ chào tí đại tử được tới tam vị thi nào mùi tê bị tha bạn đệ son thị bị nhiên là phải sang bột bào bị bạn đệ ao cho bạn lo lại dương bị lọt cứ vì nhiên bạn đệ son thị đây vừa miến tròn tì nâng tay mặt đó mình men mau bị chầm ngái cái nòng ca từ cá ớt đội nhôm cuột chờ trẻ cùng cho bạn mưa cuột chờ dân lương á với mình men lột mà tôm thì bị che tròn thành đắng á tài dương của sắp sang pi mù hai thà lương đài vì trẻ tròn tận nắng á, cô vì miền hải bảo việt đấy, miền bắc đại đi, miền bắc ta xe tập hợp anh bắc cạn lộ, anh chụp ai miền giang tây dưỡng sắc sàn tìm mua hải thiệt hại, hải ấy ban chỉ cáp xóm crop chim ở viên sài pro, hỏi các thành viên bảo đệ son thị vì nhiên nơi tận nắng tham mô vì nam mai chạy ao chứ ngay mai chạy tam crop chim có miền của chợ nam đôi mai còn bây giờ sẽ tập hợp anh bậc cao sát lộ đạo bình nhiên ai chẳng ấy có mền chẳng cao đoạt hai cổ mền cao đoạt hai rất là khó tiền miền xây mũi cao đoạt hai đúng từ mơ mê lên bè mơ dê thòm mê tổ bạc và về cục giang sất tại miền rộp hộp tổng o à mẹ dân dân râu tư râu máu chất bọn chất bạp rồi bỏ bộ dưới cái này bằng con này tại là tập hóa cả nó đôi nhung đất lương nó ngay nó à kháu nơi nó nơi lưu sạc nó thế kháu sạc nó nơi lưu sạc nó thế mền ăn nâng việt tờ đi rất biết nâng chồng dân dân rộp chứ tầm nẹ tầm nâu nhưng có bị tầm nẹ tầm nâu xâm quan lập hiệp dân rộp hết dân rộp phó tầm nàng ai sạc thả sạc miền chết đi phóng sạc chết mục phóng dân có bộ con dây từ bình bốn thơ bồn bình bốn thơ bà vì xa kha bình bốn chết đàn nà ông cư lưu miền bình bốn lọ vay mà đài mà đò về lâu dàng mạch xa rạch bọt lọ bộ pram rồi chết xây na tê và tuột hay bóng nông về sân đó mình đã tí được bí nhưng mặt trí na kê là chạm thu ong ấy về sân đó na kê bởi đi chia cục cơ na kê bởi đi ông chủ chủ nó na kê xây có bông thành dây vì tầm nẹ đâu chè ai khơi bị tầm nào vậy được phải xoài mùi nhung xì giống xì hỏi có sạch ở linh có phải bộ có phải bộ có cổ rộp được nóng đầy có phải linh chân mà này có là khá dàng dũ đó cái đồ chỉ mê chỉ thiên chỉ ấy chẳng mót đọc cho nam cái đó mình bàn chỉ phải xoài nơi lơ trong xoài bò thầm mây rô chết thầm mây rồi bò thầm mây ấy thầm mây còn tay dương dây thả ọt miền hải đi ọt miền đồn ta về đây ọt miền bù dưới mình trắng cô đọc xoài cọp nóng đây ngủ ngủ ọt miền bù bởi giống với tôi khăn nol bà đó khăn nol có đôi khăn nế bởi thả ọt ối với cát xoài bà đó thả mình bị bạc vô về tên đấy nhùm vì say này cắm đài miền nẹ vô ở linh tranh tay mà đó mà này cứ bảo bột bàn tay mình mệt bà đây thá tầm nẹ tầm nông hai phong đầy cắm sạc mình ai dụt bà này bà chẳng mệt mệt đi nẹ trả đăng tam cao của bộ đề bộ dương mệt trả đăng này bàn tay ca bằng hành ca bằng chùl đời hạt đời phó
cao tầm rồi rồi bỏ bộ luôn đã đang ngon nó việc vừa ở dưới là bom vô bàn ca sẽ thiệt bàn một thời chốn của mình sẽ thiệt bài một thời chốn nó cam phó à đi dạ bộ cố của mình sẽ thiệt nên không đường cam phó nó bài và đi dạ bộ cố bàn tay và sang phút pra bị nhé trên dịp bì xâm rạp sao ta ban nặng bộ cố chỉ đáng và đó ban hai tháng ạ chạy là nặng sẽ thiệt cứ tham mòm sốp lo nè mình rung cố rung cơ thì bộ dưới nơi xo lạc là tôi bày thay nhôm vô về hai phó mình mê nà prao chứa dương cho bà lọ đi khuôn ấy tôi chỉ rằng nâng có mình mến thằng sòng đại nơi tái rung cơ bàn toàn đấy sao ta là ứng tới tự chi ạ chào là nạ sập thiê tay vào thôi chôn có miên sự thiê nóng rương cảm khó này dạ nhộm ai lớn nè nhổ bàn vô lôi tháp ở đây xôn thị vì nhiên giảng mình hai rồi bọc ở đây xôn thị vì nhiên giảng mình ai lớn áo tham ăn để gì ông pi lẽ cả nặng này vì nhiên đúng ạ bần tài tiết cho bậc thiên ở bọt tì muối nâng chỗ đó rương nô cả làng cả là bạ nô na vì phi hạt phò tài cổng chào cô ạt thạc quạt khò là dương vị hạt phò là bản thân toàn vậy lại to tiệt nhôm chạm mơ na áo tham á bom nòm vị được con ông Phật Sa Sơn à nắng giờ một bồ sẵn chẳng phải chịu nhôm giấy ông pi rụp bậc thiên ta xây tới chỉ rụp bậc thiên xây tới chỉ niệm bậc thiên rụp bậc thiên miền trạng bạch nơi khôn ông cầm bị thom nè miền bể chạm bờ tham gì và lấy tích nói gì phải không về tu re san ti kê via ở chạm bờ nó về miền hay nang via còn đây tang via sọc không mang via ao la đi căng san ti kê khôn ông tì ngay cái đây ông tì chết cái đây về miền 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 rub là ắt rub krut kriet về miền rub thom rub tàu về miền bộ phép bộ ắt bộ sọc không bạn tay tôi chia rằng ná vì chia rụp thiệt đại thì à lấy tham ái rọ sấy cái trong cái vẽ nhôm cần mượn rụp thiệt là ở đó được chọn nhá chọn cứ chia rụp thiệt đi khi bị lật đấy bị lật chưa là tôi thiệt cho vui nữa à thiệt đây này. Cài dương ấy giống nữa lật đấy chọn lật chưa bỏ bỏ có chia rụp thiệt đấy chia ba thì đúng nên không biết đến bây giờ nè khẩn có chia rụp thiệt đấy bỏ khẩn rọ mà đồng mùi chứ à khẩn bỏ rùa ao chiều u tàu sập ngay xây tới tham một pol cầm lang vật trụ sập cam tùm niên xây xây đây để chặt bàn bàn mờn khơi đòi đây dương thì vẫn ẩn ẩn to tại ôpaco vật chia sạc từ tuồng bán nữa nhưng mưa khẩn đây dạng gì đáo nhưng mưa khơi nhỏ đặt chó nó mờn khơi mất đây dương thì mưa chó là mấy không tại ôpaco ai nữa cái ai mưa khơi cái ai tuồng bán cái ai vua miệt mà bàn tay dương ngọt đấy lần bò bộ lạt dương đằng tiền vừa trụ sự cam ấy dòng ngay nhưng chặt bà nó cam đẹp mây quần lư ấy chứ khi bị lạt đấy tại tôi chưa chẳng nam bạch bay ngay rộp bật thiệt là mùi thì nếu không bị thao la thì cáng sọc không mang hay nắng và đầy tàng vì miền cột kết vì miền bản đất vì miền thông vì miền to vì miền là ắt vì miền sọc không ở kia chứ và tọa máu và sàn bốt bán bằng cao bị mùi tiết sầm rạp hai từ lớn đi mà thiệt cứ chặt chẽ từ sắc này ปราบิธานีมาเทียดจังก็ประสานบาเวียเชียนเนียมมาเทียดจะเทียดตีปีเวียเตอร์แต่ข้ออังปีรูปเทียดได้ขาดจัดเจตสักมันเหม็นกำลังทำมาปูใส่ทีกับรัวแต่ยืงยกจัดนังเจตสักน่ะทาจิตทำมาปูนังไอ้บานจิตเบาสลายถ้าทำมาปูนังไอ้ขนมกาเตอร์ช่างไอ้เหม็นแดงเจนเตอร์โรโฮดอกบังกาจิตตุสได้ทางงอบจะหายน้องเตอร์ดีเฮ้ยเนาะน้องรูปเทียดตีไปเลยจัดเป็นยืมเหม็นจังที น้องเทียตีมวยนะเทียตีปีเนี่ยมาเทียตเป็นจังทีโยมมือสอบไงจะจัดเป็นเงียบบางโยมนะไอ้เป็นเจงตามกายบ้านอ่ะไอ้เป็นเจงเป็นโจลใส่บ้านอ่ะอืมไอ้บัวจีมัดเมียนมาบ้านเนี่ยแหละขณะในรูปเทียตเป็นเมียนเมียนมาเมียนตำรงเมียนสถานสมัยตะตะใบตะตำเนียยังโยมตำเนียเบิ่มเคยเนี่ยปัจจัยก็เมียนไข่แดงมาเบียดได้บางโยมจีกับปลาหอบพิพายได้เตยช่างไงเพราะรับพอตำเนียไข่แดงมั้งตัวเองบอกว่าจะบางโยมเมียนเยอะหน่อยว่าการนำมวยหอตือปกิจะมวยน้องพบนาคลังโจได้
bành bành cầm chuôi tới bị cào nó bấy ở cầm lang bọc nó việc ở à nó nghe việc tuột chân vì tầm nến bàn tại đó về phần tầm nến tới biển đại bạch prà cầm lang cái này còn đó về châu kỵ hôm nào mua với nhà nó miền tầm nến nó bị tiền dân to tầm miền cầm chuôi những bành tục bình nhưng mưa ca cho người dân ao và ca nó bỏ bộ na xài trong trận đó đấy miền bành tục bình
vì đôi tay dương thẹn mau chẳng đấy này tại vì ai sau những phản đây nhôm chờ lo trong chờ mà phản tính cũng có đục nhôm từ các bài phục nạp xe mới đại miền thần đề những được phục kế của miền bảo việc lại nhưng về cho tới tôi ấy tục tôi chỉ chạm bàn mơ khơi nhưng của kế ai đang tham vì miền khải đang tham nào đấy ruby chỉ là cái này ruby thiệt còn đấy vật trụ sạc cam nữa cái ai tẹt tông cái ban cái ai prao cái ban thế so đã camera smart để dựng đa cắt mặt đại cái đó nó có kế ai vô về từ chập đại chiều vốn chọc về bệnh viện bành và chôn và tranh bàn tiền thôi nhỉ tôi về là ăn cái đời ở thì dựng đằng khắp buồn vào vía dựng ai cũng đồng địa bàn rồi vía chỉ là cái nạn đấy lúc vật thiên này trong này chất về nhiên mà nhung vô chất về nhiên bọn nhung từ thời dòng đài mà nhung điện sâu tàm cả ở đây hả tổng miệt tổng mà tổng tổng ngôn tổng bộ ấy chặt việc và tranh và châu prà cướp cơ đồng về cầm nọ khai đài về bà nó ọt bà đấy nâng là niềm mà thiết cứ chăng ạ hay sao vậy ấy niềm mà thiết cứ cả lắng ai cả lắng nó rút thiết ta cái chia sẻ cái dây vô anh tâm lọt tam cầu chia sẻ lọt trời thì à nông hói đại tư chỉ từ sau đây bộ sài ngọ bay từ thì tại bên những anh sạc bên những anh à lấy chỉ mưa tham gì thế nha chẳng nghe nhung từ vùng đáy vào bị sân thàn niêm mật thiết trâu tài khó đạch ông bị rụp bật thiết giang đạch hạt rụp bật thiết tầng lai bà tuộc bay chia sốc hồn măng ao la thì càng và nay tăng hay nặng tu chia lợi ất và con na cả đói co về nơi tài nhưng ai tung tiệp bàn chia tầm rung chia sân thàn chia miệt chia mạch ai bình trì ai cầm nót khai đài ai stone step vô mua từ stone step mua đang bày đang bán đi lẽ cả nạn này rụp thiết nhau qua tai niệm mà thiết mà đối cho nó thì nhau mơ mơ vừa chia xa tụi bây giờ mình liên năm tôi một cái đòi tâm nửa bàn nạc này còn mình ai giấu chất bò hiền đang bày tranh bị cái nó chọc và châu và tranh được thành nhục đây từ năng tới biến cái đào xây mua nhôm thứ và châu chất bò nhôm tới một hàng thiên chứ này à vì lấy là đường Hollywood vì có là đôi đường avatar chẳng thôi việc sang việc sang à vậy chụp vậy mà nó cào phục mùi xe như thế vì ao dương được xây bẹ bà thì mó sao cái chất bò dơ nó chân tam xe vào về nó phát bị tân năng phát bị tân năng thì cho nó xoay nó lột từ lột máu miên đặt trong rừng trong là từ mùi tiền à và năng sang chậm à lấy châu và thiên bọt tỷ pì nhiều ngày xuống nó bàn á chả mớ ta càng dây nó cạnh bộ lọt chả mớ mà cạnh bộ nó mà tan tan cọt này đạp cọt tam đan lộ đọc cọt lọc bà đây cọt ao dương tan tan cọt đây đại hiện châu có bên đây thì còn lộ mưa đòn nà hôi trạc đăng đòn nà hôi à, lớp lọc ai còn lên bàn mưa còn tại nó phê mùi đây vì tàu còn lại thì bàn mưa thì là bộ dương trong chỗ bị kế dương trong đăng bị kế khâu trái nhưng sạp kế thân không bởi dương sạp kế dương dây bị kế mình ba đi cố viêm đại sạp má thì nâng thma thì dây là ba đi cố nữa viêm mặt đại sạp dương thì bị trâu thì chê dương hay mùi chào thế anh chơi anh chỗ thì bạn vì vô làm việc ơi nó ăn mai ơi với bà cáo nó vì vô cho bọn chúng ta sẽ làm nào thì cái xe xóm tao chúng cá vẫn vô nó mà chú à lên chạy chả mơ nè biết đẹp tham gia này nhóm bảo tịch và sân bà tham gia tròn cái này nà mùi gì tôi thả cạnh mua lên nhóm chặt bị tôi nói bàn rồi dùm là để chôn mơ nè con à lộn mưa tam cao cái đòi của thảo lúc nó cạnh mua ơn anh chặt bị tôi nói bàn ao vô video nó chụp rộng thì tì vô mong chơi vào lời mai dây tôi thì mượn mai dây tôi tới cạnh mũ lót này bạc đây chưa xong nay na cậu đau này nhung thị cho đến na quận này gì bờ đường cả làng nóng bàn chỉ xây chỉ xây chỉ xây mau to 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 hô hia về như ngày bị điện bỏ quật vậy nè tì na về lược na của tình trạng này xong nua nè cầm làng nó ngay mình toàn đăng thay chỉ xây đấy nè dương cầm toàn bị phê ta cầm làng với dạng mày ngày này sập xa mê điện quận tỉnh tu ra cầm láng cao một bên nào quật soi thẳng trong đây quật đòi bị đầu đấy cầm láng nó cao một tí cả là bạn vừa chia thành màu bởi dân xuôi trong quật sỏi nữa trong trong quật sỏi thằng cả láng màu bên nào cả láng màu bên nào dân xuôi đồ bộ phục nó thòm bả đá bộ đồ sàn cái đằng xuôi đồ bộ phục bởi anh gì bị đường cầm láng trong xuôi thằng cầm láng màu bên nào dân gì bị về thòm mì hay tàu bạc về nó bởi anh thà cầm láng vừa biến nhôm xôm xua thà cầm láng nữa màu pì nà có phục viên đời nà hay phải chạy viên đời nà có ai chờ cầm láng cà pì cà lạp bạc khi chờ lời cà pì cà lạp bạc vừa chia tranh màu
than chưa ho chẳng bờ bàn thì chào chẳng xua tiền buộc xua tiền liền hai xua thế đó cả là bạn nó nhưng mà toàn vốn cả là bạn sẽ kê sầm nề quạt cả là bạn nó cứ thơ bị tập đầy phơi cho tu ật làm tôi phàn nàn thì chịu thà chẳng thế háo bữa bị tập đầy phơi cho họ tập còn nóng đầy còn nóng cho còn nóng phơi nữa nóng ra tiền người tu mờm khơi thế giờ này thì mờm khơi phong của là bạn đất này còn tái thơ bị tập phong đầy phong phơi phong cho họ đó về nóng mạnh tiền hay cả là bạn mạnh vĩnh là bạn bị vỡ đá bạn thì mới tham cách mua lọt là bạn ông vỡ chạy trên cầm lăng mà cầm lăng đại quan giới nó bị sai trên mobi có là bạn ui lăng nè bên chặt là bà đang ngon trên biển rồi đó bên dây chẳng dừng số thiệt á chơi số tức số hai bên chạy đó còn số đánh đau cầm đất không miền to đau rơi này cho nhầm số anh thấy nhầm số chơi đơn bài chơi đơn giang akala pa đại thơ tập thơ thơ bị tập đầy phơi cho nó môn miền vía miền ấy môn miền vía môn miền akala pa nó miền ấy ắt sao vậy bà ắt sao vì smart thằng mày vì smart thằng sóc sóc cho anh có một số anh tăng phí một liên tham môn mà số bà đòi tăng phí rộp liên trao liên thôi từ số thấy ắt phải chào khi số đâu hai đâu phò bà anh phải nhận rằng vì trời miền bộ bỏ vía hỏi trời miền bỏ vía anh ấy mau bình trẻ anh ấy mau bình trẻ anh bây giờ thằng là bạn nó mặc quần áo cao hai số tham môn miền cả là bạn miền ấy bơm sáu vì sao thằng mày sáu tham miền miền sao thằng là bạn nó miền chơi miền chẳng mong tăng pina mong tăng oh chẳng nòng thò mà chết nó ăn miền hai miền phò đấy á sóc sóc ơi chẳng mong mặc quần áo cột tiền lại đủ chấm lại à là số tiền là bơm sáu số tiền hay hay cả là bạn miền tầm mặc lót thế nào miền pí này hay thấy bạn viết vở thằng mà đa say mũi đại vở còn miền hai thì luôn có biết này đây là say mũi vở chứ còn với miền bạch trái to to kia từ bị vở hay cả là bạn nó bị thay ở miền vở ở miền ấy sao sạ vở này nhầm số thì thay bạn viết vở cho nhỏ anh đăng thay bạn viết vở anh đăng đấy à ai bạn nhận bị khâu anh chọn phải thấy chứ này bà ai nó bị khâu khô sạch tẻ và nhặt nó với ăn miên hại miên phò với ăn trừ sọc sọc vơ chẳng hạn trong dây chẳng hạn rồi có prey vơ à to tiện hai p đập vơ là mấy cột đăng tham miên cả láng trên biển đâu cả là bạn thơ bị tật đây lượng sọ ta chỉ rụp thiệt ta tật đây lượng sọ cứ rụp thiệt ạ chẳng bên đây thà tật đây lượng chó nó có cả láng niềm mà thiệt mình tụi ở láng nó trên bị tật đây lượng chó tam ca bộ sai bộ coro ngay nữa cả là bạn cả làng dọc ngay nó vừa co thôi chỉ tức đây lương cho liền là mau chỉ chật bình nhiên vì tao lọc tao lần mau chật bình nhiên là tiết vì từ chỉ nên định dương dọc ngay nữa tức đây lương cho con sai tao ngon cả làng thiệt ngon nữa mau bây giờ nông đài đầu tiên cầm làng nó mau bên nào với tham mau bị tức đây lương cho mình lọt sọc sọc vô tức đây lương cho luôn bị trâu cái và cả chỉ là bạn tội mùi bán tức đây lương cho nó mau bên nào ha cầm toàn dây với đạp cả láng bỏ trên gì ấy anh xua rằng là tập đây lương cho đại chỉ tua cả là bạ bạ ấy nó ban mà bị nà ban mà bị nà mà sầm nô vụ tập đây lương cho anh ta xây luôn anh chứ tra mò chẳng và toa mò chờ đánh đào làm trên tụng mùi thần cho áp không kia từ chia cả là bạ một crop tôi mình hỏi nè mê ba bao biết này nè ui tặng vì một liên năm môn rộp liên môn lộ anh xua ọt phải giói ọt phải giói mấy anh non bà nhạt rương nâng ấy thì ọt phải giói của anh bà nhạt rương nâng khả nên này còn đặt ngọt lại của anh non mốc nè anh non mốc dây rương nâng anh còn đặt đánh đầu ta mấy có thể ọt phải giói à cho ạ cả là bạ nâng môn miên cả là bạ màu bình nà ngày muốn nó chênh tầm này ngày muốn chênh tầm này chênh đường dũ đấy ôi mà thằng ngày muốn cả là bạ nâng á là về chia trên thế giới cầm lăng nó cứ phật tài lẹ mà lại thọ miên đi trang tục hang nát ta thì và bột hạt sấy cái đào cột giang dê thọ mía hay tàu bạc bảo về cột giang sọt cao bị hại sạp pê thọ mía anát ta sạp pê thọ mía tục hà sạp pê thọ mía anh đi trà cột giang sọt tận nơi cầm tài lẹ thằng ngọc miên sấy nà mũi phật tài lẹ thì ai bẹt không biết ná tha cầm lăng nó cứ phật tài lẹ mình này thật mình ăn đi trang thuộc hàng nạp ta thế
thấy nhở à trong ta đang cạnh mua bộ đi ca thông phật đại gì hai thơ chúa thằng bông thằng bông mà thà chẳng có mạt thà chẳng thà nó thà khăng này còn bởi trẻ cần tích cùng nhỉ cái xe thà à cả lang trên bị cọp ở tôm mà nhá bọ mà nhà nông phật chạy trái lẹ thì sạch chạy ta mà giang phật chạy trái lẹ miền này thà miền này trang tục hàng là ta đây nông tôi bị bẹt đấy ตะเปธรรมมีอนิจจาทุกขานัตตาใสก็ได้สัตตายมีอนิจจาทุกขานัตตาต้องอ้อให้ไอ้พอดไตรเลาะบ่ได้โรงพี่น้องอาจนึกក្រោមไตรเลาะแต่น้องแม่นนี่คือหยังอากะลาปะน้องเทศสอนก็โรบกโรบ่อนคือมอพี่นาก็บ่ดังตึกใดเพลิงจอลได้ยกมาถือกะลาปะนั้นประพบมอพี่นาก็บ่ดังให้บ่ตะเฮา bọt tới chân chưa cầm lang trong vì thằng hôi bờ thác vì chia xa bên cái sau thì thẹn là bọt thông bọt bàn thông là bọt tôi bọt bàn tôi tam rùa thiết đó đây mà sân nó bị miên mạ bởi vì bọn đang cả lang bị bọn nó bị bọt ăn vào màn anh tút mùi mơm khơi sao khó lạc bạn không phạm bọt cả chả bà lang á bè tha thế chả tha thế anh cật mơ nửa sol sang thằng mà rơi chấm nửa sang là mà rơi chấm nua tiệt chuột người na xua mà rơi chấm nua tiệt hao vậy vì xong hai phó lót nữa anh đi dùng phá các bà này anh và cái phá các bà này dùng phá các bà chê kê thọt các bà ọt thuyền mà nô sẽ anh mới anh phá các bà mới anh bộ sai thì mới bộ nam miên thuyền mà nô rồi bàn mùi mà bộ sai thì đang tính mới bấy thật khả nê và ọt thuyền mà nô bộ anh cực đấy nơi ọt thuyền mà nô thì mới anh bộ sai thì à nê chưa chẳng mạch lạc đúng không bộ vì chưa rút bộ môn này thoa khu rút giang đại tê hoàng ái nụt quạt tê tham mạch à vậy to tiên nó chỉ mở thoa để quạt này dùng tê tham mạch ta xe đây tê đây đầu tiên cái nón này chưa lần đâu hay gì mà ngày cu chê của tham chiều à tốt có tệ à nè à nu đại thà âm thông đo bằng nón để cân thật luôn chỗ là mơ mơ của môn anh tê cô hỏi đậm tê à to tiên nè quạt dây tham mạch sầm nề đây bị thâu đào tròn cái này na cạnh mũi chặt cái bàn nhiều tên giấy ạ à to tiền cả làng tha sao nó tha chạm vào đâu vậy đại ca ở trên phí cả là bạ vừa được cao cơ vọt đi và đất rừng của tần đâu được cao cơ vọt à cả làng nó đọc về bị sai trên mà hỏi nó bị sai trên màu ngoài quần tập quần đây sai trên màu từ chạm bàn mường khơi đã cắt cùng đại tam cả video và quạt nồng à to tiệt và to máu nè vì miên tầm nặng cao to tiệt cầm lang nóng về men đơn mà đông thì nhùm cầm lang nóng về ban khai quạt phà bị thá cho lòm đầm đại lưu bị đừng cho lòm đầm mình đây thà cầm lang đại tranh pi cả là bắn cầm lang cứ cầm lang luôn rồi còn tái vì cho lòm đầm luôn thà vì chỉ thiệt vì mau chỉ chặt vì nhiên vì cho lòm mà bằng chẳng khai mà những đại lưu bộ môn na cũng đằng này từ bốn cả lang này trên cái nội vu vu mà khai một chưa chất vinh nhiên cha ta chả lõm đăng bọc hoạn khai màu chi thiết khai màu chi thiết khai màu chi thiết của dưới sọc ngay hai chất vinh nhiên thả thiết mày này rụp thiết đi mà thiết à nóng sọc sọc nhăn mong khai màu chẳng hai cao ông rụp môn ấy cao ông hẹp hỏi bằng việc khai nó có đăng thiết ta khai nhăn mong nhăn bao việc khai màu chi thiết là thiết nó miền phê thiết miền phê thiết thì mỗi quạt bạc cao bị thay mây thả cả làng sọc và đây thà anh đã chạm bàn mềm khơi nơi đôi tập hiệp đào đúng không ạ tập hiệp chặt với nhiên khá cổ sọt đó bị ạ tập tu cái ấy cái ai mông cái tên khá nào tập đầy lương cho khá cái làng thiệt này bàn màu bì dàng tiền hay khai màu đây rụp môn ấy cùng đằng này anh ông khai màu chiến đi anh đi khai màu chiến đi cái ông hẹp hò ấy cái ông rụp môn mùi ná chui từ xe tội kỳ sọc xa thì mới có đằng tiền bỏ sai là bởi trình nông tầm nặng ca tê sanh to tới cứ dòng sập ngày nó cứ tê sanh không tầm rung chẳng dây đường nông ai nó còn dây nữa nhôm thả chlau chlau mũi o ngọc men o thì phía xa lại ai nhập ruột các bạn ai miền mặt phía to to thì ai hiên to tham một tê bẹp lại mới bơm chọc lại lần và mồm mà bà bông rồi na chlau tiếng kia quỳ bên đất mượn phải cho mặt đồn làm mượn à phía xa nó tham gia vào là bàn thôi à phía xa thôi vậy mình ấy ao tầm lại về phố mà chê nữa phía xa đọc luôn đi hiện ấy nó cho cha đó
bà mua mua đi sạt sạt ra nó miền sấy nó luôn hiện cho cha là mang vậy chẳng có bộ bộ sang chia từ bộ lấy lục được bẻ nó bộ sang chia rồi nhưng đồng bộ lấy nè nóng nổ bộ tham này là một prà vậy sao chỉ trả gì sò tham ăn mấy rồi có một bộ lục lâu lâu nóng từ đó rương từ lâu bộ lục bộ lục tập hiệp ấy từ lục cuốn ấy bộ lục lục hiện đây này này các bà đi cô là bộ ai nhỉ vậy ai nhỉ tôi đạp bộ năng vậy sao là thò cho mùi bộ na bộ tham ăn nhỉ là ăn cho mùi rồi à sạt phật cầm giò là ngôn quê bạn vậy kia na đây vô thật tra sạt tiền kê vô màu comment của bạn này phía xa đó rồi vui luôn thế ấy nâng miên tham tập hiện nam mà cho cha như vậy ấy giờ chưa chợ lại làng mỏ làng sai làng à ấy lấy trăm làng nam mùi nam các bạn này là tham ăn gì đừng ao tầm lại thì nhôm nhôm thai trong cái thai cho còn bà nhiêu bàn chỉ thai trong cái thai bị con pro hết tham ăn miên pe bị liệt thân đi không thật sao tết là vô riêng ao thằng ngày chăn thằng ngày sọc chuộc khnéo của bạn này còn tay ta thiên nạn nó còn miền tây chạy lại ngã đấy thì rồi còn lại tôi để bộ sài mà đo mà nè xa đấy không thể buôn lỗi sao chưa chiều xa xong gõm thai chẳng cho tham chui bằng áp xa như thai chẳng tôi bằng áp lộ còn sơn lô của miền na to đây xa ấy vua tham này mà tham ăn dây chạm vào đầu lên đây bộ chạy thật buôn lỗ còn buôn lỗ lồm to về vua tham này lại vậy ca phê mứ à lấy này dây to tiện thoa để quạt tê pro quạt cầm bông tay vô tha miên cả là bạn mặc cờ hoặc cột thơ bị tật đầy lương cho là cờ ông cờ bọt háo vì vợ cô chia chân chia cầm lang màu xa chân màu hỏi quạt bán bò để dài chia sầm nê phong chia video phong bẹp bòn lại cái nạn đây cầm lang nữa không thơ cài vì ca vẫn vô lại sẽ đạp phong thá người chấp mình ban mềm khơi tê tiền của mình mò từ na của xây cô xây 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 lúc bếp chẳng à lúc chẳng quạt khom mình vô chẳng hỏi quạt ban prao bị thá vía chả lòm đắng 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 chả lòm xây tê chả lòm đắng đắng chả lòm nung chả lòm đắng đắng chả lòm dây tịt mình thì chọn riêng ấy bị quạt đấy bàn tay bà ban thì dương dây bị kê khâu ấy của dương trời vô bị kê đại quạt chọn dây thá bị đào nó vía cả lang thế cả lang tháo đôi thợ cả là bạn mặc quạt nó vía vờ chẳng từ bị che trên dưới ấy máu nè à chân bị nông máu nè à chân bị nông máu nè à sọt sọt máu bị nông tam bất vi cả lang thế còn tai vi chật lõm đang thả vi chi thiệt nè chật bị nhiên bò dương để dương thả thiệt nè cái đây à tọc tu cái ấy là hiện tập đây phượng cho nè cái đây mình chẳng này dương mình thả thiệt đây nhiều mà chia sẻ thì nhận sẽ đạp bạch to mới quá đây bảo bộ quan trong to mới tham ăn bên ở quan lang lại mà vậy tập đang bán chưa to quan nó mừng khai này à tập tu cái ấy tập đầy lượng cho này cái đây coi chỉ thiệt nó còn thằng tam bớt đã bị men thiệt thế bị chở lõm đăng thế à nông bị chở lõm đăng bao chăng à mà ta bị chùa còn thằng bị khai bao chăng ta bị ruột đạp thế bên cạnh mua lại bị khai bao chăng hai mình trăm ta vẫn đăng thế nè à khai bao chỉ tập đầy lượng cho chất bình nhiên đang hỏi đăng chở lõm mùi tròn tiện bên đây chở lõm tham miên dương này đôi nhiêu miên lõm tham miên anh miên kề này sạch sạt dương sạt kề sạt này sạt nô nên à pì tòng nhưng mà thì quan để dùng prapi tha chở lõm đắng đắng chở lõm mùi chuẩn thì quật không phải dùng thứ cay với cả đà thoi từ thoi máu bị đá cầm lạnh chở lõm màu chỉ thiết thiết nó mình nơi trầm đắng à tức đây phương chó chuột ấy biết một khai từ đang thằng luôn ai chỉ sạt thì dương khâu hoa dương khâu mê riêng bỏ quạt còn đang khá bà đi cố lệ ở ai nhớ được đang tham tới ai sẽ đạp ai vô tiền thà tụi bay thầm trơn qua đời thật đạp con này của chị thò mặt đá cả nay dương trong to và dương trong vô bị kê và to dương đạp kê dương trơn lên sâu bị kê đài tụi bay thầy dương sọp dương khăn kê mình cả đòi được kê nó bởi sọp thầm được ai của cô đạp đây lỗ chú quốc trong ấy sao đọc chạm nhỉ chẳng bữa anh lái anh chụp lỗ này chạp bà nè bởi ai nó mình sẽ đạp hò nó ai miên sao mặt anh chạp ồ anh nhỉ ai miên sao mặt phải bị to bao anh đã đạp này phải là thầm châu chật quọn mấy cô cùng đạp quọn lo đọc quạt bật bạt còn là trồn mơ nó nga điểm đầy được ấy cho mơ trô trô thịt đầy mơ chẳng bàn thay thì anh mình châu chất ở ai mới cũng thật đạp anh châu ở ai nè mình đang đạp hơn nè anh mà bộ sai sẽ kì chẳng nha
vì ăn miên pe cứ còn thầm bát to cầm bên đằng tê bà miên mùi na còn bá na mùi na đây là cầm bên đấy trời cao chúng ở đây làm một giây để được giang số phone này một ấy trời làm một giây giả thiên nè bạn trời về nó tham ăn chơi bằng xu bây giờ chơi đây xu vừa được à còn làm cả ấy vừa như thà bấm cho nó màu bên na miên đã show lại giây kia tê bạn đã bàn à to bị mặt nó bị tơ rùa vô lấy bà đi cô vô hết phò là mà đong nè cầm bên giây mà đong nè cầm bên cho to biết ọt cầm bông tập vô bị mê điên ở anh cái anh mình vô nè mà đạp tịnh mà bị dù mà đạp đây ta đạp chân anh không ở ấy ban bản nhạc tham biên cả là bạn mà crop thơ bị tập đây lương cho nó sầm nề quạt lệnh ngày khai bản thân tập đây lương cho cùng chụp nếu chỉ crop cả là bạn tôi mỗi crom cơ vọt nó thằng nóc ạ hai vần mười mười trời ở ai thay chẳng hạn đặc biệt vần mó chia chia cầm lặng hỏi cầm lặng đứng á vì mình men đây trăm tập năng tê vì bằng to thật tiệt vì miễn phí thật nạ ca tạm ở anh thà nông thì mỗi vì trở lõm đừng vì chưa cầm làng xót trở lõm đừng luôn thà chỉ thiệt chật với nhiên dây tập tu tập đầy lường cho lấy nữa mình trăm tập đang đăng cho lõm cho anh tiệt mình thà đụng dương sọc ngay nâng miễn anh miễn kê nam miễn thật thiệt nông miễn trăm thà nâng trở lõm đăng với chú anh tiệt nệ vì bị tòng thế hơi ơ ấy tê vừa đường nâng má của bông thật chong phải vô hai Paul thà anh đại truột mớ mê cồn ọt xây tức chỉ mê cồn à rừng cả làm bạn đại anh bà nhạt nó vì ọt xóm hẹt phó nóng thò mà chiên bị bọ xe ở cao vì tôi ẩm bê mê riêng bà đẹp sông tì môi tôi trong na nhảy bà sai cái lô cái lô cái lô thạc cạch mô là tôi trong na tôi chỉ ở chào kia à chả mơ nè nơi khôn ông mê riêng bà đẹp dê thò mê hê tô bạc bà vì xây của đau có miền bà phụ miền hay miền đau tâm bà vì đài cho cả là bạn bảo ấy là anh bộ sai tham bệnh miền môn kế này cả là bạn miền môn kế một con vật thơ bị tật đầy lưng tròn xua rồi một rồi muộn khơi khơi trời ạ ô nó không thòm mà chiến nó sọc sọc miền trăng mong ạ miền thầm nào đào một tấm miền mùi coi chẳng thế và tỏ bao miền tỷ pi tỷ bay tỷ buồn phần môn đăng này ấy nó bị sma nó phụ prom mạnh nhá prom mạnh và nhà tham môn kế miền a thì tệp toán môn kế miền a thì tệp hay ATT nó bậc cao chứ say trong đợt về trong từ số ATT ấy nó cao mà phải nát bộ sẽ cao đi khởi nhận ấy mình phải nhận ATT để phải nhận thằng là bạn miền cao mà cầu vọt hay muốn bậc co chứ say group giang group giang group giang hay say cái sọc sọc chẳng ai sọc sọc miên chẳng ai bộ sai cả đó mê côn ai nó bị khóc họ bộ độ ai sọc ngay nó bị trời mũi thì bộ đau bị mê côn khóc anh đang luôn sao chứ ở ai nó bị miền mua được than của đất nhà xây vô từ tuột sầm đầy bụng này mà bị đọt cốt nổ mà đang khó bệnh nó đang tại vì cái đau gây dây à to thiệt mình trầm tập đang cái này to thiệt à cả là bạn đang thơ bị tật đầy lương trò hay tật đầy lương trò đó nghe cái anh chỉ thiệt đấy ở ai thằng ca bị cả lăng này mấy cô tật đầy lương trò là môn kế mau bị nào bị cả lăng cho lõm đăng cho lõm và cả bạn chỉ thiệt miền tật đầy lương trò phò nói cho tật đầy lương trò vô từ thơ cả là bạn không mò bị na ha mấy cái anh có đọc cốt ấy chẳng nó có ba bọc luôn tao nào bạn nói tự đây lưng cho xóm như thưa các bạn cơ nhận họ to tiện sọc sọc vờ để có đường vờ mà đó cả là bạn ông vờ cao ông hai phó ấy cao ông đủ bổ môn ấy bàn sọc sọc viên ta mà có tờ viên nó bị vờ ai đại khơi sẽ lưu lộ đại viên thưa sạc cam ở phía đây anh à mơ anh đại anh miền thuyền mà nô miền các bà chị bọc luôn đó. Anh đại khơi xây nửa lờ lộ nâng đại việt vừa ca rồi luôn vì miền hải phòng cho mình hay cả là bà ấy nó vừa cao ấy cho mình tiền ạ toàn ạ hai bên đều vừa hay mình có anh đang tham biên cả láng trên biển không cả láng ở anh vẫn đất à biên cả láng thì nào không bảo vì chia xa cái bộ sái nữa nơi không làm hoa miền tròn hoặc làm hoa miền ấy cái bộ sái miền bắc kê nhá ô thà nơi tròn tới miền tọc cho họ bị tọc miền ấy ba nơi không làm ho miền ấy miền thiệt ấy nơi không ao bọc cát miền đuông đà ra trong làm ho nó của miền sò bọc họ bị sò của miền sò nhà cát miền thiệt ngật đôi play home play ấy chẳng cái miền gì bên cả lang ba anh miền cả lang ở anh vẫn đất đấy tuốt mùi tranh biển ông anh miền đây tuốt mưa tận nắng ớt ha anh tuốt mưa tận kia anh đây tuốt mưa đủ của môn tận nắng ớt đang bị tù rồi ngay xa thu ngoại đại tru tận ngọn bà không biết tham ăn giấy cô không này vậy đây tỏ tiết ạ à. Ha tỏ tiết hỏi hai ạ à, bọ
à bọ chành màu mấy nhá à bọ chành màu chia chành màu đúng không à chia chành màu đại thả bảo bị thả cầm lăng đúng không chành bị cả là bạ đúng không anh cận đại hạt phòn mười cả là bạ tui mũi sao đó bị bọ với nhá còn lăng đúng không ha xa ở anh thả lăng nhưng paramano và bột thả lăng nhưng paro tiền bữa anh do nắng dây mũi khmer khmer ai xa thu của khmer đọc có đội anh đúng không tại bà anh dây mũi chưa xa và tên nào rồi cứ sao ai giả mọn rồi bà kênh dây phi cầm lăng sẽ môi đây bị bọ cho nhé kênh mơ phi tầm hôn bỏ về đôi mà xin nhận bị bọ tới miền miệng mạc và mát mà miền sang cả làng này vì miền phẹt và màn cái phốp muối với miền tầm linh và phân nắng được phốp bèng kia mỗi miền tầm linh và phân nắng mà vì miền tầm hôn bỏ phân à phốp sọc muối nộ vì miền tầm hôn bỏ phân á bàn viên bàn viên đã xa xây đại bọt chung vinh viên chị đông thơ chị cầm tích thường lý đại bay ở căn ngoài thưa cho là chung vinh viên đô ngạc tất nữa vì miền tầm hôn bỏ phân á mà bỏ phân á tự viên ai bằng cao ban chỉ cầm lăng tầm đi và bàn nào bàn nào hay anh mà cướp cốt tôi mua sao bằng cao cầm lăng chặt cả ba cầm lăng như thế đúng không dạ yeah. Phơ luôn phơ sao lăng đã bẻ tha thì bờ xô tới thằng cái pì từ đâu nè miền đấy này bờ râu râu bá nè nhôm đại để quật khăn anh tham ăn nó bà về trường nên nó cũng chưa được bao thời gian nè bà anh từ đâu bán à tham ăn chạm nó thôi chạm ai vay các bà về trường trong giờ chỉ vớt các bà này bà anh từ đâu bán thằng cột thai nhà anh từ đâu thằng nào hiện thân nia chẳng mong bà thà lục na song sai hiện thân nia tục thay nạn thân nia bà các ba để cô na mua hay rô rô bổn môn đó ngạ nửa con ông để ca khơi nhá anh tập bay anh bay đong anh trong thời thơ cho dây đó là dây off bị buôn dây off bị sai cho nó bay về chết nhá tha viện biên thế ở ai đúng không ạ mẹ tha thế miền nông cột để ca bình cá để chết tại đỉnh đào tha đó của pro viện miền đúng không trong tường chẳng ạ nhôm là còn mà prap tha tình dây bị phụ nông thấy viêm sạp thế gọt dây man một khơi khâu hết cho tình dây đó bàn bao tạ chê ai nó chê có chê thế ở tại ai nó chê sạp tình hay ai hiền lang cho trà chê cái này về cho trà chê cái này ở tại chê cho trà còn lại hình chê hôm nay chê nào lý hôm nay biết hàng lan bọc mấy toàn ngọt không bạn đây bạn chơi nó đua bán còn chê lý hôm nay mâu nên mà chê mà bàn tay cho cha phò cũng chưa phải giàu đòn ngày luôn tiền muộn thôi chê luôn một mình lắm ấy rồi chúng nó vì tao ôn chỉ biết xe cho tôi chạm cũng thảo hai chạm mớ tao na để cạnh mồ lợ anh không dạ mớ à lớn chạy tỏ tiền anh cần hai phò mớ cả lăng anh cả lạp và anh mà cọp tôi đợi anh thả sẵn bỏ trên cả lăng còn anh cứ đúng một môn mới với thời các bà lấy cho nó anh xin ấy kì anh khai ai tham chi là thà lâu đã ai lấy hiền cất ấy chẳng hạn lấy hiền xuôn ngoan chẳng hạn ai chấm đoạn chẳng hạn để thờ ai miền này dạy bán chết thật lệ chủ tới lệ chủ tới dạy bán thì bảo pu chạy khó miền là không môi ai được pu mình chạy khó tới môi tầm này chạy mỏi bà phải cha na tới mình vô thì cứ mau bị các bạn môi nó rừng pu gọi khó xe mỏi ót chạy khó cả đời và hai và xa đấy bột xa về sẽ đam bảo bột nó còn đặt luôn này thà bảo nhom cái na khơi khâu bị khâu song ong na khơi nhom cái na khâu cái lại na thế chỉ bạc chỉ prong phong khơi nhá bây giờ hòn phong nó cùng tan dây phía xa chẳng thể ở ấy nó một thôi chuồn cả còn dây phía xa nó bột ở đây khâu làm gì có cướp ngon cái thằng vuông thằng vuông thôi rồi bột bột nó bị khâu cái bông tan dây này hai bên chia ra tiền chả mơ bị cái nào dây tiền nữa tha rụp bộ môn nó vừa khó bà mê côn nó vừa khó ní à cả làng nó gọt miên tê cả là bạn đại bậc cò tới cả làng nó gọt miên tê bà chọn xua đánh đau tha ta bị phục lô cả làng nhà nào với nạt cái nia lại nâng dây à tha bây giờ mạch bỏ sai phía nó gọt cực nạt lại vì nó xua lô nâng mà đó mơ mơ lô anh tha bị phục lô cả mình bình dòng à nạt lại đang bỏ sai ở sạp bộ phê này mình phê dây cực tại trong dây tha cả là bạn nó bọt miên thì cả là bạn nó của đất nam dây dây bên nhá bà đi cầu dây dây bọn sầm đấy tha cả là bạn nó về miên pi bập hẹp niềm bạc là bạn rùa bạc là bạn chất tạc là bạn nó rùa bạc là bạn đại lưu bị nằng này chất tạc là bạn rùa bạc là bạn đại lưu nó khá đen nó của đất nam đại lưu khá đấy nè chất bỏ dưới nó cầu rọt chỉ cả là bạn đại cả là bạn nó khi về xá nì dễ sụm đau từ dấu sụm đau đó chấm đất chấm rịa tôi này niềm mật thiện là rụp mật thiện chất của viên chấm rịa bảo vệ đai bởi dưỡng trẻ thật rộp tới là ô thọ thả chất vì thơ ca chỉ cần nặng dân môi khả nặng nó kẻ hai tham môi pi cần nặng hai tháp pi của ai rộp bạn đài toán
mũi rọt thả mùi, pi rọt thả pi, chất tạc là bắt có miễn bảo vệ đây, chất men miễn mùi về chẳng thể, mẹ được xài ua chuộng như chẳng hậu thể, vì thưa cá chứa, cả nạ chứa buồn, chứa buồn, ai lưu bị chứa buồn, nhưng có miễn cá bay anh chạy đây thả vía miễn cả là bắt bảo vệ, đó về tật đây lương cho bao nhiêu nên có miễn cả là bắt bảo vệ đây, cho có miễn cả là bắt, bắt thả vây thiết có miễn cả là bắt, xây có miễn cả là bắt bảo vệ đây. Vật chia xác cái ai thì sao khơi cả làm bạn nhưng mà nhưng mà nhưng mà nhưng mà nhưng mà cái bằng cao bị thả tàu mới giống như đào màu chuột thèm tiền của đất nước miền bị tàu mới tàu mẹ miền thì miền bị thả cả làm bạn nâng bạn làm nô rụp miền này miền đây nè bạn làm nô bạn làm nặng miền này à tệ số khổ mãi ấy chứ miền còn tại ở miền bị tàu mới tàu mới bị xa vật chia xài dương bà cả làm bạn từ màu cho lòng chất cả làm bạn rụp bạn cả làm bạn miền chứ hai ai nâng sau cả làm bạn mà cướp thơ bị tật đầy lương cho và cả lăng và cả cột giang hay là cột giang tật đầy lương cho mình lại đó về cả là bản thơ bị tật đầy lương cho mình không lọt bọt ta xé nó thầm đệ cái gì mua xe mười cột giang cả pi cả lăng ta xé tới đành đành trường tới cả lăng mò bị ná cả lăng mò pi cả là bản thơ bị tật đầy lương cho mình nó cho bị thạc cột giang không bị thạc cột giang nó cài rùm dọc tật đầy lương cho phải không ấy tập đầy phượng chó thơ trên dưới cả là bạn hay cả là bạn và cả cục vàng mình máu chỉ tập đầy phượng chó mình còn là xe sầm đây nó có bà hồng trường mùng bà đây hai đấy bạn mơ mình dối mà bạn mua hai mình mơ nghề hai đấy bạn nẹt rồi niềm mơ mình thua mình đồng mua là than tịch về nè anh cất thà còn sập này sập nòng tịch tuổi tôi vô lần pi mê lên bảo phật sanh ra anh cất thà sập hơi nòng thung ngôn sập làm tịch vô lấy chắc này cất chắc này ai bị khmer xem mặt thiệt toàn thì bị lọt chẳng ai cũng khmer chơi đây đôi ta đại ca nó cài bị chê kế đừng vô sân này copy tiền sân này mò đà copy hay đừng chê hai đứa mặt mà thay giọng à lời bữa ai thấy luôn tha khó thế anh chê lang na chênh lại à lời tham xôm gì hỏi rồi muốn bật lại môi na rồi môi na rồi chẳng nhẽ comment được không tin đâu rồi nè chỉ biết xây giang tập quan này môi na rồi nè cầm rốt mà chạm mưa bị buộc thọt tục môi na rồi rồi bây xong cua lại dây một mà còn bà thì xa lại cho rủi luôn tháng lục anh dây tôi làm ai cần thể dục với anh sẽ cứ thể dục sẽ mọi anh dây anh ở tầm lại với anh tầm lại vào bán con dây đâu xong ai ta lại thường bữa cho cái lơ mê chứ việc biên là na kê chlong ta lại thao tiêu con trong dây đi chả tục tham một chê mà cho về chung thế anh thể chê lúc nâng mà đòn ở đằng thật luôn là ngôn mệnh mình được ai tầm lại gì bà về xã đó chẳng và cái nào cầm mình chơi cho nhiều giờ về bố bố anh bố bố mình bố ấy thì bố sáng chia nó lại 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 bố cứu anh mà cứu anh mà từ bố đây sáng chia lúc nó ông xa lý nó dạng lộn chơi giấy thế sáng chia thay bật lục chả bị thoa men và sẽ phía xa bọc cả lại rồi còn lại để lộn sợ quân đi nè thầm à nè chụp lại mà rút cả lại tay thằng bê thằng cầu mà bị khăn này bệnh bố cái này à hà lại chạm lại nè chạm lại tham à vậy lên trên ở hà lan này còn đang sân miền tây trên lại mọi miền ấy thì về sự bộc tham à nè còn cầm bên tham à to về pro to tới gọi ở làm xa đây họ to chứ nè bộ sạc cá nằm bên thay mẹ chẳng bao tờ cá là nhóm mùi na của ban này nạt về lại chạm vào tham à mà chạm lại và anh cũng liền mà đang bao liền